In 2020, the world changed. In our new world, staying in touch and effective communication is more important than ever. Today, live streaming has become an essential solution to stay connected with others. It is bridging distances, connecting people, delivering messages and content. DC Multimedia Productions is your expert partner providing creative and reliable live streaming solutions. Our fully managed services ensure that your participants and audiences are seamlessly connected. Every detail is considered, reviewed, and optimized. Lighting, audio, video, and content. The results are engaging and memorable. Your live events can be recorded for archiving, restreaming, or for editing into training or promotional content. We help companies, professionals, educators, artists, and families visually connect with their audiences. With unsurpassed personal service, we deliver creative and technical communication solutions and unforgettable results. DC Multimedia Productions, connecting you and your audience in a new world around the corner, around the globe, and around the clock. خانم ها آقایان، دخترها پسرها، پدر بزرگها، مادر بزرگها، من زاوش شادمهر در این طولانی ترین شب سال مهمان خانه شما هستیم. اگر از آسمون سنگ بباره، سیل بیاد، قحطی بیاد، کووید 19 بیاد، ما ایرانی‌ها کاری نداریم. از هر رنگ و نژاد و مذهب و باور و مسلکی که باشیم، این سنت‌های باستانی و ایرانیمون رو جشن میگیریم. البته الان که گفتن نه منو ببر به خونتون نه بیا به خونه ما سعی کردیم که از طریق زوم و به طور دیجیتالی مهمان خانه‌های شما باشیم. پارسال اگر یادتون باشه همچین موقعی همه میگفتن موبایلاتون رو خاموش کنیم تا از کنار همدیگه بودن لذت ببریم. امسال باید بگیم که لطفاً موبایلاتون رو روشن بذارین، خاموش نکنین، دستگاه دیجیتالیتون روشن باشه. اگر از آخرین نسخه برنامه زوم، همین برنامه‌ای که الان بنده رو دارید میبینید، آخرین نسخهش رو ندارید، میتونید به روز رسانی کنید. کار خیلی سختی نیست، باید فقط از برنامه خارج بشین، چند ثانیه یا دقیقه بیشتر طول نمیکشه. اگر همین کار رو ندارید نگران نباشید، همچنان میتونید شاهد این برنامه بسیار جذاب و دوست داشتنی باشید. کار دیگه که خواهش میکنم اگر بتونید انجام بدین، اسامیتون رو اگر عوض بکنید، اگر به نام آیفون، آیپد یا هر دیوایس دیگه هستش، که ما بتونیم در طول برنامه که مسابقه و قرعه کشی داریم بتونیم از اسامی نازنین شما استفاده کنیم. اگر مشکل فنی هم دارین، از دوستان خوب من که کوهوست هستن میتونین باشون از طریق چت تماس بگیرید. کمک مالی، سوال در مورد IACC کوهوست ها میتونن کمک بکنن. پیشنهاد یا انتقادی هم هستش میتونید وارد سایت parsplace.org بشین. امشب برنامه‌های بسیار زیبایی داریم. خواننده محبوب فرامرز اصلانی، کمدین دوست داشتنی مازی جبرانی، هنرمندان و سخنوران دیگه هستن که به ما ملحق خواهند شد. مسابقه داریم، جایزه داریم. جایی نرین. این صندلی کنار من هم که خالی هست نگران نباشید، به زودی پر خواهد شد. من دیگه خیلی وقت شما رو نمیگیرم، بگذارید بریم با هم پیام هیئت مدیره IACC رو نگاه بکنیم. من برمیگردم، باز در خدمتتون هستم. 2020 marks the 10th anniversary of the Iranian-American Community Center and the 5th anniversary of the opening of our physical space, Pars Place. سلام، من پیمان لطفی، به IACC خوش آمدید. ما فکر می‌کردیم که این همه ایرانی این دور و بر هستن، یک کمیونیتی سنتر، یه ارگانیزیشنی ندارن و الگومون اون جویش کمیونیتی سنتر بود که هم برای تمام جنریشن های کامیونیتی هست، از بچه ها تا میون سال ها تا بزرگان. So when we started with uniting the community, doing events, getting everyone together so we learn how to trust each other. And then we opened up a space to show that we can actually manage a physical space and learn. یواش یواش شروع شد. از برنامه‌های آنلاین شروع کردیم، بعد به برنامه‌های مهمونی‌های برای شب یلدا، برنامه‌های عید بیشتر برای خانوادگی، برای بچه‌ها شروع کردیم و خودمون رو به جامعه ایرانیان این دور و بر شناسوندیم که دقیقاً بدونن که این ارگانیزیشن وجود داره. Our vision is for a physical and virtual space
that can bring together and pull resources and talents of this community to help fulfill the potential of each and every one of us. همه از جون و دل براش میذارن، هم از کسایی والنتیر میکنن اینجا و هم از کسایی که ازش استفاده میکنن. We have been able to convene, empower and strengthen our community in the DC, Maryland, Virginia area. We have had the honor of connecting with 3,600 community members through 664 programs. Your smile is amazing. It's a new organization that needs to grow, and here we practice how to work together. برنامه‌های زیادی در اینجا اجرا میشه. بیشتر این برنامه‌ها به نظر من خیلی خوب هستن. شاید همشون خوب هستن. In the last 9 months alone, we have had 70 programs, from college admission panels to technology tutoring for senior citizens, Deaf Circle, concerts, calligraphy and art classes, open mic nights, literature, مشاعره, شب شام محلی. During the pandemic, through dissemination of information, we have helped businesses and individuals alike. There has been something for everyone. There's one thing that we've learned in the past 10 years is that it can be done. We can work together, but it's going to take all of us. Though we are very fortunate to have been of service to our community, we know there is so much more we can do alongside you. We need empowerment and we need engagement. Let's take tonight, for example. If very few individuals pulled together every resource they had to bring you this amazing feeling of Yalda in Washington and in Iran. برنامه‌تون کلا فارسی، شما همون زبان حفظ کنیم. من اونجا برای انگلیسی دارم. اسپانسرها رو چجوری ما میتونیم ریکگنایز بکنیم؟ We will have a slideshow. فردا we are hearing from Moz Jobrani. Okay. My vision is for my children and my grandchildren to have a physical space they can go to that celebrates their individual uniqueness. I want them to know and celebrate Yalda. I want them to tell the stories of hope triumphing over despair, of light triumphing over darkness. واقعا ما مدیون کسایی هستیم که این برنامه رو روز به روز والنتیر میکنن و انجام میدن. We are so proud of each and every one of you, of your abilities, accomplishments, of your resilience, strength, generosity, and support of our community. I hope you will join us for many decades to come. متشکریم از همه شما. Together, let's soar to new heights. خب امیدوارم که از دیدن این ویدیوی جذاب و دوست داشتنی لذت برده باشین. من یه نکته فقط بگم، ممکنه در طول برنامه ما فایل های ویدیویی پخش کنیم که صدا و تصویر با هم همگام نباشه. من از طرف خودم و دوستانی که اینجا هستن از شما عذرخواهی میکنم. این ممکنه به خاطر اینترنت اینجا باشه یا اینترنت خانه های شما عزیزان. ما تمام تلاشمون رو میکنیم که تمام برنامه ها به شکل کاملا همگام و سینک برای شما پخش بشه. خب من این افتخار رو دارم امشب در خدمت مدیر جدید اجرایی IACC سرکار خانم یاسمین سعادت باشم. یاسی خانم اگر صدا و تصویر من رو میبینید در ادب میکنم خدمتون. ممنون میشم اگر خودتون رو معرفی کنید و سوابق اجرایی رو که تا الان داشتین رو با ما به اشتراک بگذارید. سلام به شما. بله من که صدای شما رو خوب میشنوم، انشالله شما هم تصویر و صدای منو میشنوید. من یاسی سعادت هستم. اجازه بدید یه متنی آماده شده، دلم میخواد اولین متن رو بخونم و کمی از جواباتونم حتما میدم، بخشیشون رو به انگلیسی، بخشیشون رو به فارسی، برای اینکه تعدادی از مهمانان ما آمریکاییایی هستن که قبول کردن و در این امروز شرکت میکنن. دلم میخواد اونا بتونن یخت ما رو دنبال بکنن. حتما خواهش میکنم. اجازه بدید پس این متن اول رو بخونم. واقعا برای من و ما جای افتخار داره که بتونیم هر چقدر کم و کوچک اما گوشه ای از این فرهنگ مهر و نور و عشق و پاکی و راستی رو در این شب یلدای باستانی با شما عزیزان زنده نگه داریم.
در همین دوران است که با تعصیب روح پدران و مادرانمون، بزرگان فرهنگمون، به فرموده زرتشت بزرگ با شعر و آهنگ و رقص و خنده و انار و خوراکی‌های خوشمزه و برکات این جهان زیبا به مصاف و بدرقه بلندترین شب سال رفته و صبح امید و صفا و دوستی رو در آغوش انتظار می‌گیریم. برای ایران، به یاد ایران. اجازه بفرمایید که از یک سری دوستان و دستاندرکاران این جمع هم یادی بکنم. تعهد، عشق، نمیدونم راستش واژه درستش چیه، پاکیزه سرشتی، نجابت اصیل ایرانیه که باعث و بانی این جشن کوچک ماست. همکاران ما به خصوص اعضای هیئت مدیره و هیئت اجراییه این انجمن، ایرانیان آمریکایی که خیلی سال هاست پای این شراب 7 ساله خون دل خوردن و ایستادند و علی‌رغم هر مشکلی بدون هیچ چشم داشتی از پای ننشستند تا این انجمن شکل گرفت و سر و صورتی پیدا کرد. یک آرزو هم بیشتر نداریم، اینکه دور هم باشیم، هم با هم دیگه و هم با ایران آشنا بشیم. از اینجا سوار بر بال خیال و زوم و اینترنت یا همان جام جهان نمایی که شعرای خودمون هزاران سال پیش وصفش رو کردن بشیم، سری به موزه ها و بازارها و رستوران ها و قهوه خونه ها و پارک های وحش و بنیادهای خیریه و قالیبافی ها و بزنیم. دست و صورت هموطنانمون و هموطنان عزیزمون را ببوسیم و از این دیوار تنهایی و دوری رد بشیم و به همدیگه برسیم. به قول هموطنان آمریکاییمون If there is a will, there is a way. خب از دوستان گرامیمونم شاهین و سپهر، ماز جبرانی که اسمش خنده به لب میاره و جناب اصلانی که هم یک دنیا و یا شاید چند دنیا ممنونیم که غم غربت رو شیرین میکنند هم در این شب و هم شبهای دیگر. البته حواسمونم هست که کمبود خانم‌های هنرمند مشهوده امشب. اکثر فعالین این انجمن خانم‌ها هستند. گفتیم امشب یک بریکی به آقایون بدیم دلشون نشکنه و صد البته جبران میکنیم. اجازه بفرمایید با بیتی از پروین اعتصامی تمام کنم. این شعر طولانی رو برای سنگ مزارش گفته که من یک بیتش رو اینجا میخوانم. خرم آن کس که در این محنتگاه خاطری را سبب تسکین است. این متن تموم شد و بسیار زیبا بود. ممنونم. My name is Yalda Saadat. My background is I have a PhD in economics and I've studied in France and the US, and I'm honored to be the new executive director at the IACC, and I have 30 plus years of experience at the World Bank, of course, working on economics and financial matters, and I'm just delighted to be here where I am. ممنونم یاسه خانم عزیز. من میدونم با وجود نازنین شما خون تازه‌ای در رگ‌های این مجموعه جاری خواهد شد. این IACC و پارسپلیس، این دوتا رو من خودم هنوز حقیقتش نفهمیدم. این تفاوتش چیه؟ اینا خواهر برادرن، جدا هستن، با همن؟ یه توضیح کوتاه بدی ممنون میشم. حتما. یکی فرزند اون یکیه. این که شوخی میکنم. IACC Iranian-American Community Center یا گردهمایی ایرانیان آمریکایی، مرکز گردهمایی ایرانیان آمریکایی، organizationیه که has been founded some 10 years ago و بعد از سالها دوستان و تمامی کسایی که زحمت کشیدن به این نتیجه رسیدن که یک محل احتیاج دارن و جای این محل. So there's a physical place called Pars Place. The foundation, the organization is Iranian-American Community Center. خیلی ممنون. برنامه برای آینده چی دارید یاسه خانم؟ برنامه برای آینده بسیار زیاد. خیلی دلمون میخواد این کارهای فوق‌العاده قشنگی رو که تا حالا انجام دادن و بسط بدیم. همونطور که دوستان گفتن، اون ویدیو گفت، اصلا در شعر بچه ها کار کردن، کلاس های موسیقی گذاشتن، کلاس های این اخیراً با این کووید خیلی کلاس های حالت های پزشکی، روان پزشکی و اینکه به هر حال دوران سختی. در نتیجه رنج کارهایی که کردن بسیار
زیاد و مفصله. تمام اینا رو میخوایم بسط بدیم. البته جنبه مثبت کووید این که خیلی کارا رو هم میتونیم مجازی و ویرچوالی انجام بدیم. در نتیجه اگه موقعیتی باشه دوستان یعنی خدامون، بچه‌ها و فرزندانمون و آمریکایی‌ها رو با هم به ایران ببریم، virtual tours of museums, of the ecosystem in Iran, of قهوه‌خانه، رستوران، تمام این چیزا. خلاصه خیلی کارهای زیادی میشه کرد. ولی مستلزم اینه، میدونم سوال بعدیتون چیه، چه انتظاراتی داریم. همه باید با هم بشیم، هر کسی یه گوشه کار رو بگیره، برای اینکه واقعا دست جمعی مثل همین برنامه‌ای که امشب هست، از هیچی آدم میتونه یک چیز قشنگی رو خلق بکنه، ولی مستلزم همکاری، پشتیبانی زمانی، مالی، هر جوری که توانایی هر کسی. و واقعا این منزل شماست. شما انگیج بشید، به قول معروف شما وارد بشید و بگید عقایدتون چیه، چه چیزایی رو خوب انجام داریم میدیم، چه چیزایی رو کم داریم انجام میدیم. منتظر هستیم که از شما ما فیدبک مرتب بگیریم و واقعا دست جمعی این کار رو بستش بدیم. ممنونم ازت یاسی خانم عزیز. من این چند وقت شاهد بودم که چقدر زحمت کشیدین برای این برنامه و مطمئن هستم با تجربیات ذی قیمتی که در شما میبینیم ما شاهد موفقیت‌های بیشتر، برنامه‌های بیشتر، کلاس‌های بیشتر در پارس پلیس و IACC باشیم. خیلی خیلی لطف کردین. شما رو خواهیم داشت. ممنونم ازتون. خب ما یلدا باشه و سری به ایران نزنیم. این که مقدار سخته، مخصوصا خوشا شیراز و وضع بی‌مثالش. خداوند نگه دار از زوالش. سرکار خانم ناهید جعفرزاده از دوستان ما در کانادا که مدیر شرکت رود فایندرز از کانادا هستند که برگزار کننده تورهای ایرانگردی هستند، زحمت کشیدند به همراه دوستان نازنینشون یک ویدیویی از شیراز برای ما تهیه کردن و میریم این برنامه رو با هم میبینیم. من برمیگردم مجددا خدمتتون. موضوعی که میخوایم در موردش صحبت کنیم شب یلداست، چیزی که هنوز هم در خونه تک تک ایرانی ها حاضر و زنده هست. این یکی از یادگاران ایران باستانه. دوستان در نظر داشته باشید وقتی ما در مورد ایران باستان صحبت میکنیم یا اون ایران فرهنگی، ایران الان این جغرافیای کنونی رو از ذهنتون خارج کنید. ایران بسیار گسترده تر بود و هنوز هم یادگارانی از اون ایران باستان در گوشه گوشه این تقسیم بندی الانی جغرافیایی دیده میشه. در مورد یلدا که صحبت میکنیم در مورد حضور خورشید صحبت میکنیم. از دوران باستان وضعیت همینطوری بوده. برای مردم خورشید خیلی مهم بوده، چون توی زندگی دامداری و دامپروری و کشاورزی که اینا داشتن خورشید نقش بسیار مهمی رو ایفا می‌کرد. آخرین روز ماه آذر ماه که از فردای این روز حضور خورشید رو بیشتر میشه، به بهانه تولد خورشید یک مراسمی رو برپا می‌کردن. این مراسم یلدا نامید. یک درخت سرو رو اینا آذین می‌بستن، تکه پارچه‌های رنگی به نشان آرزوهاشون و پیشکش‌هایی برای ایزد میترا در پای این درخت یا آویزون به درخت وجود داشته که بعدتر همین درخت توسط لوتر به اروپا برده میشه و درخت کریسمسی که الان توی غرب خیلی خیلی جزء لاینفک مراسم سال نو و کریسمسشون هست، اصلا از ایران به اون رفت. ایران قدیم پر بود از جشن. به هر بهانه‌ای ما یه جشن داشتیم. و اگه بهانه‌ای هم نبود ما به پاسداشت طبیعت و برای اعلام دوستیمون با طبیعت جشن داشتیم و مردم یک فعالیت همگانی رو انجام میدادن. با ورود میترائیسم به اروپا، یلدا هم به عنوان یکی از آیین‌هایی که پاسداشت میترا و تولد میترا بود به اروپا باز شد. می‌دونیم که از قرن 4 میلادی جولیان دین مسیحیت رو دین رسمی اروپا اعلام می‌کنه و می‌دونیم که وقتی که قبلتر از ظهور مسیحیت یک سری آیین‌ها و دین‌ها وجود داشت، با ظهور مسیحیت اون آیین‌ها و دین‌ها، اون آیین‌ها و مراسم توی تقویم دینی مسیحیت موند. پس یلدا هم پاس داشته میشد ولی احتیاج داشت که یکم بومی سازی بشه. پس اونجا بود که یلدا به عنوان یک جشن زایش خورشید، جشن زایش یکی از ایزدان مهم میترا یا مهر، جاش رو به کریسمس داد. یعنی وقتی ما نگاه کنیم به لحاظ عقلانی هم و به لحاظ
علمی هم میتونیم ببینیم که چطور اینا به همدیگه لینک هستن. سلام، من آرش جوینده هستم. به نظر من یلدا شب بزرگترهاست، بزرگترهایی که نماد تجربه و زندگی هستند. به نظر من یلدا شب خانواده هاست. ما ایرانی‌ها شب یلدا رو در کنار هم و با هم به صبح میرسونیم، در کنار شعرخوانی و قصه‌خوانی و خوردن تنقلات. سعی میکنیم با هم بلندترین تاریکی سال رو به سپیدی برسونیم. اینجا در خانه لیرک قرار بود که یه جشن بزرگ بپا کنیم و با وجود این پاندمی متاسفانه نتونستیم این کار انجام بدیم. من از اینجا در خانه لیرک شب یلدا رو به تک تکتون شاد باش میگم و امیدوارم زندگیتون مثل سپید دم یلدا روشن و پر امید باشه. خب تشکر میکنم از نیما، آرش و سرکار خانم ناهید جعفرزاده که امشب هم گویا با ما هستن. خیلی خیلی لطف کردین، ممنونم. رود فایندرز در کانادا، بسیار ویدیوی جالبی بود. انشاءالله که بتونیم در خدمت شما باشیم در برنامه‌های بعدی در پارس پلیس. خب دوستان عزیز، در این بخش این افتخار رو دارم که معرفی کنم موزیک ویدیوی جذاب و زیبایی که دوست هنرمند و دوست داشتنیمون فرامرز اصلانی انحصاراً برای این شب برای شما عزیزان نواخته. ترانه‌ای به نام تو، شعر، آهنگ و نوای دلنشین گیتار فرامرز اصلانی رو تا چند لحظه دیگه با هم میشنویم. من فقط یه بار دیگه تذکر بدم، همونطور که عرض کردم برنامه زوم برنامه برای شیر کردن یا به اشتراک گذاشتن موسیقی نیستش، برای همین ممکنه بعضی از شما عزیزان همگام نبودن صدا و تصویر رو تجربه بکنید. قبل از هر کسی از فرامرز عزیزم عذرخواهی میکنم اگر این مشکل به وجود بیاد و همینطور از حضار. میریم این ویدیو کلیپ زیبا و جذاب رو میبینیم. من برمیگردم با فرامرز اصلانی عزیز، خواهیم بود به شکل زنده.
بازم محرم رازم از روز ازل تو. خواننده‌ای که باهاش عاشق شدیم، گریه کردیم، خندیدیم، به عشقش رفتیم، کلاس گیتار، خواننده کار درست و خوشتیپ فرامرز اصلانی عزیز. فرامرز جان ممنونم از حضورت امشب. درود به شما، خوشحالم که با شما هستم. با سپاس از شما و همه همکارانتون، به ویژه خانم یاسی سعادت که بسیار بسیار سخنان جالبی رو گفتند و معرفی خوبی کردند از این مرکز گرد همایی ایرانیان. ممنون ازت فرامرز جان عزیز. راز محبوبیت و ماندگاری خواننده محبوبی مثل شما برای 3 نسل چی هستش واقعا؟ البته خب من میدونم شما در یک خانواده هنرمند، پدر نوازنده تار بودن، مادر هنرمند بودن، خودتون خطاطی میکنید، نقاشی میکنید، شاعری. نوازنده تار نبودن، ایشون وکیل دادگستری بودن، ولی خب تار دوست داشتن که بر زمانی که میخواستن یه مقدار استراحت کنن بنوازن. مادرم صدای بسیار خوبی داشت، ایشون هم خواننده حرفه‌ای نبودن، ولی خب در منزل وقتی زمزمه میکردن من هم از ایشون تأسی میکردم و با صدای خودم سعی میکردم باهاشون همراهی کنم. این است که صدا در من به اون گونه به وجود اومد. متوجه هستم. شما بالاخره کارهایی دارین که فراموش شدنی نیست و همونطور که عرض کردم ما 3 نسل سینه به سینه این کارها رو دوست داریم. قدیمی نمیشه. چه چیزی پشت این هستش فرامرز جان؟ چی باعث میشه که یه خواننده اینقدر محبوب باشه و مهمتر از اون محبوب بمونه؟ گمان میکنم عنصر ویژه‌ای که در این مورد هست، یکی به سادگی کارها باشه و دیگر اون که به خاطر و برای چیزی نبوده، فقط به خاطر نفس موسیقی بوده و نیازی بوده که من در درون خودم داشتم برای بیان کردن روزگار خودم. چون میدونید که بیشتر ترانه ها، یعنی 99% کارهای من، چیزهایی که این 3 نسل شنیدن، شعراش مال خودم هست، آهنگش مال خودم هست، تنظیم ها از دوستان گوناگون بوده مانند بابک امینی و کسان دیگر مانند آرمیک و این هستش که و استیو مکرام of course. اینه که همون به خاطر چیزی نبودن، اینه که شما هدفتون رو نباید شهرت و محبوبیت و ثروت قرار بدید، باید نفس کار براتون اهمیت داشته باشه و اگر اونطور باشه اون سادگی و اون پاکی و اون خلوص به دل میشینه و شما ماندگار میشید. البته یکی از بارزترین چیزهایی که باید این وسط وجود داشته باشه اینه که شما وجود داشته باشید که 3 نسل بتونه با شما به قول معروف پیش بیاد. این شانس بزرگی که ما داریم که وجود نازنین شما رو در این چند نسل داشتیم و امیدوارم که همیشه سایه شما بالای سر خانه هنری و هنرمندان ما باشه. بسیار سپاسگزارم از شما. با داریوش عزیز داشتین که بسیار بسیار کنسرت موفقی بود و تور زیبایی بود. آیا برنامه دارین با خواننده دیگه 2 نفره اجرا بکنید یا کسی هست که علاقه‌مند باشین باشون باز کنسرت؟ بله، یکی دو پروژه در دست هست، البته بعداً خواهم گفت اینها رو. با داریوش عزیز ما 28 شهر رفتیم در دنیا و یک تور بسیار بسیار خوبی بود، به خاطر اینکه ما بدعت گذاشتیم این داستان رو که 2 تا هنرمند قدیمی میتونن با همدیگه راحت کار بکنن بدون اینکه کسی بخواد بالاتر از اون یکی باشه یا بخوان خودشون رو جور دیگه‌ای ثابت بکنن. اینی که ما با دل خوب رفتیم روی صحنه و اینی که به جای اینکه 8 شهر که در نخست قرار بود باشه 28 شهر در دنیا شد و بسیاری از جاهایی که
ایرانیان نازنین درش بودن ما سفر کردیم و براشون برنامه گذاشتیم. و چقدر کار قشنگی بود. همونطور که خودت فرمودی میشه که دو تا اسطوره بزرگ موسیقی بدون اینکه هیچ مشکلی با هم داشته باشن کنار هم انقدر زیبا برنامه اجرا کنن. تجربه دوران کرونا همونطور که میدونین این همهگیری بی سابقه بوده در سال اخیر. چه تأثیری در کار یا زندگی روزمره شما داشته؟ اصلا تغییری کرده نکرده؟ خب ببینید، از بابت اینی که ما هنگام که این بلا نبود خب در هفته تمرین داشتیم، در هفته آمادگی برای کنسرت هایی بود که به سفرهای مختلف می رفتیم و کنسرت های تو این شهر و اون شهر توی دنیا می گذاشتیم که خب الان اونها تمامشون متوقف شدند. ولی خب من در همین مدت چند ترانه ضبط کردم. یک ترانه تازم ضبط کردم که به زودی پخش خواهد شد. ولی خب از بابت اینی که میتونستیم ما موزیسین ها با همدیگه باشیم و با همدیگه دور هم بنشینیم و برنامه های خودمون رو روش فکر بکنیم، اون کمبود وجود داره و آرزو میکنم که هرچه زودتر این بلیه از میان ما رخت بربنده. به قول معروف. ممنونم ازت فرمانده عزیز. سال آخر چه کاری در حال حاضر در دست دارین؟ آیا پروژه‌ای برای آینده هستش که الان روش کار میکنید؟ بله، همون گونه که گفتم اینا رو به زودی در موردش گفتگو خواهم کرد. یکی دو تا همکاری خواهد بود و چندین ترانه جدید من الان دارم که میتونم اونها رو در این زمانی که اقلا فرصتش هست دونه دونه ضبطشون بکنم. خیلی خیلی ممنونم ازت. البته ما شما رو همچنان خواهیم داشت امشب. بله. ممنون از این که وقت گذاشتی. ممنون از اون ترانه بی‌نظیر تو که اختصاصا برای ما اجرا کردی و ضبط کردی. فقط آرزو میکنم که کسانی که نگاه میکردند خوب اونو شنیده باشن، چون از طرف من اینجا یه مقدار درش خلل بود، قطع و وصل میشد. ولی آرزو میکنم که کسان دیگه اینطور نبوده باشه براشون. ولی برای همه آرزوی یلدای خوش دارم، چون فردا دیگه روزها یواش یواش بلندتر میشن، گرچه نخستین روز زمستان نیز خواهد بود اما خورشید همچنان خواهد درخشید. ممنونم فرامرز عزیز. پایدار و با دوام باشی. همونطور که عرض کردم فعلا شما رو داریم، در خدمتتون خواهیم بود. اجازه بدید سپاسگزارم از شما. قربونت بشم. برنامه بعد که بسیار بسیار راحت هست برای من برای معرفی کردنش. خب همه ماز جبرانی عزیز رو میشناسن، مرد کار درست، خوشتیپ. من فقط چند تا نکته بگم. ما برای برنامه‌ای که ما زحمت کشیده میخوایم چند تا داوطلب داشته باشیم که میوتشون کنیم، آن میوتشون کنیم از حالت میوت، چون الان همه میوت هستن. کسایی که دوست دارن آن میوت بشن و با ماز در حقیقت بگن و بخندن و حالشو ببرن، لطفاً دستشون رو میتونن از طریق کلیک کردن یا همونطور که در تصویر میبینید ماز عزیز دستشون رو نشون بدن و ما میتونیم که آن میوتشون بکنیم. فقط توجه داشته باشین اگر سگی یا صدای ناهنجاری دور و براتون ممکنه در طول برنامه به صدا در بیاد، خواهش میکنم این کارو نکنید برای اینکه ممکنه تداخل ایجاد بکنه. ماز عزیز، خوشحالم از این که روی ماهتو میبینم خیلی خوشتیپ آماده دیگه. Here you go. مرسی زاوشون، مرسی فرامرز جون. چطوری؟ خوبی؟ میبینم روزت بخیر عزیزم. خوشحالم میبینمت از دور. منم خیلی خوشحالم میبینمت. اگه این 150 نفر نبودن با هم دیگه یه گپی میزدیم، ولی خب فعلا آره اینجا هستن 192 نفر. ماجرا من فقط اصلاح کنم 192 نفر شدی مثل سپوکس پرسن دونالد ترامپ. بابا خب 200 نفر هر چی خواستی میگیم. سلام دوستان عزیز. زاوشون مرسی و مرسی برای بک‌گراندت. من متاسفم فقط یه پوستر گذاشتم اینجا، دیگه چیزی دیگه نداشتم، ولی خیلی قشنگه. و دوستان عزیز سلام به همگی. هلو هلو هلو. الان میرم روی این گالری ویو به همه. او واو، بذار اون زوم خوبی رفت، بذار من اونو باز ببینم. باری کلا بابا. بله این نصرت خان کارگردان و دوست عزیز ما اینجا ببین چه کردن. نصرت خان که آره بابا. ببین این خونته یا کجایی تو الان؟ نه من الان دنبال همچین خونه میگشتم، متاسفانه پیدا نکردم. اینجا همون مرکز پارس پلیس هست در منطقه واشنگتن دی سی. چقدر هندونه دارین؟
برای این هندونه واقعیه، این واقعیه، فکر نکنین نذاری زیر بغلت. ببین میوه ها رو کی میخواد بخوره آخر شب؟ حالا اونا رو باید یه فکری کرد. میوه ها نصفش مصنوعی نصفش واقعی، حالا بعد فیگر اوت کنیم که ببینیم کدوم رو میشه خورد اشتباهی موقع. زاوش جون، پدر بزرگ من خدا بیامرزه فرامرزون خوب میشناخت، آقای فرزانه، و یه دونه از آخرین لحظه هاش، مرسی فرامرز جون، آخرین لحظه هایی که با ما بود فرامرزم با همون بود و یه محبتی کرد که من هیچ وقت یادم نمیره. پدر بزرگم اون آخرش بود فرامرز و دوست داشت، پدر بزرگم دوست داشت آواز بخونه و فرامرز اومد با یه تیپ ریکوردر و صداشو ضبط کرد برامون و اون روز هیچ وقت یادم نمیره. و فرامرز جون ازت از ته دل تشکر میکنم و در ضمن الان که میوه رو دیدم، ولی باور کن فرامرز یاد پدر بزرگم افتادم، هر دفعه که یه مهمون میومد یه 20 تا پرتقال، 30 تا سیب، یعنی انقدر میوه می آورد که اصلا غیر ممکن بود که یه کسی بخوره، ولی خب ما ایرانی‌ها میاریم دیگه. پس الان همینجوری هم که تو جلو خودت نشونده بودی میوه ها رو، امیدوارم که یادمه که تو سن 100 سالگی ایشون میرفت خرید میکرد و میوه ها رو میگرفت میآورد، پیاده میرفت آره ماشاءالله خرید میکرد میومد در سن 100 سالگی و تمام زیر و روی موسیقی ایرانی همه دستگاه ها رو میشناخت، همه رو برای من تعریف میکرد و اون لحظه آخری هم که داری میگی یه چیز برای من گفت، ببین این تو ابو عطاس، گوش کن و اون خیلی لحظه زیبایی بود. و باور کن جالبه که پدر بزرگ من خیلی ها رو قبول نداشت ولی عاشق تو بود و اون کاری که براش کردی واقعا هیچ وقت یادم نمیره. پس تشکر میکنم ازت و میخوام بگم دوستان عزیز که الان اینجا هستن، میدونم که خب some people don't speak Farsi as well، بعضیا فارسی میخوان، بعضیا انگلیسی میخوان. I'll say one thing. ببین زاوش، من برنامه اجرا کردم تا به حال، بعد مثلا مامان باباها میگن آقا به فارسی بگو، بچه‌ها میگن آقا به انگلیسی بگو، بعد میگم خب حالا به فارسی انگلیش بگیم که میگیم میکس دیگه، نصف نصف. ولی من میگم همیشه این داستانو گفتم، فارسی انگلیش خیلی خطر داره. بگم چرا؟ یه رفیقی دارم، این برادر کوچیکش از اون بچه‌های جوان ایرانی هستش که توی آمریکا اصلا بزرگ شده، از مثلا 2-3 سالگی اصلا از اوناست که اینجوری فارسی صحبت میکنه. حال شما چطوره؟ من خوبم، خیلی ممنون، خوشحالم که اینجا هستم. این رفته بود یه شب مهمونی، بعد یه دونه از این دوستای فامیلش میاد، یه خانم خیلی محترم و دیگه با کلاس، خانمه میگه ببینم شما فارسی بلدی؟ بعد این حیوانی میاد میگه آره من فارسی صحبت کردنم خوبه ولی ریدنم بده. پس به خاطر اون be careful, you gotta pick a language and stick with it, you gotta stick with it. پس من این قسمت رو با اجازه به زبان انگلیسی اجرا میکنم. دوستان عزیز, thank you for coming to this event. What an amazing event. What beautiful people. I see all of you. البته شاهین و اوتادی رو نمیبینم, فقط you put your camera and you left. آها دستشو میبینیم. Hi شاهین جون. نخوابی, you were sleeping. کجا your camera was up. Guys, Terme Jun, you have the best background. You look, Terme Rassi, you look like you're ready for your photograph to be on the cover of Time or some magazine. I like the lighting. You've done a good job. Terme Jun, I don't know how you're dealing with the lockdown. I myself I started doing stand-up comedy and I started doing acting 22 years ago. I wanted to be a movie star. Now, Terme Jun, I'm sitting here in front of one of these lights. You know these lights? I'm trying to become an influencer. My whole career went downhill. I don't know what happened. Guys, 2020 has been the craziest year ever. I tell you, here's the problem. I think this is what happened. Earlier this year, 2020, I actually made a New Year's resolution. I don't know if you guys do New Year's resolutions or not. I did a New Year's resolution. I said, I'm going to lose weight. So I started exercising, and I thought I would get everyone on my Instagram page to get motivated and exercise with me. So Terme Jun, I started taking pictures of my weight as it was going down on the scale. I would take a picture and I would post it. And you know how it is when you're taking a picture, the numbers are there on the scale. You take a picture of the numbers. Well, I was doing it without socks on. And you know how people are on Instagram. I started posting pictures. First thing people started saying, Maz, your toes are ugly. I was like, Baba, I'm trying to help you lose weight. Why are you worried about my toes?
After that, it was downhill. After that, the rest of the year, we almost went to war with Iran. I don't know if this happened with you guys and your American friends. As soon as they killed Soleimani earlier this year, all my American friends called me up. Hey, are you okay? I said, why? What happened? They go, we killed the general. I go, he wasn't my uncle. Why are you asking me? I didn't have anything to do with it. But I mean, the one good thing, you guys, that comes out of America going to war with any country is Americans learn to say the name of that country. I don't know if you guys were paying attention, Temujun, Faramajun, I don't know if you paid attention, Zavashun, I don't know if you paid attention. Ready? For the first time earlier this year, I would watch the news and they would call it Iran. I said, oh, thank God. They said, we almost went to war with Iran. I said, because the worst is, you guys know, when they say, are you from Iran? Are you from Iran? I go, are you from America? It's Iran. The letter E and a guy named Ron. Get it right. So that was a good thing. But I was watching, they mess up our names. You know this, they mess up. I was watching when they killed Soleimani. The guy on the news kept calling him General Salami. I swear to God. I was like, nah, Baba, he's not a deli meat. He's Soleimani. They kept saying, today they killed General Salami. He was in cahoots with Admiral Prosciutto and Ambassador Pepperoni. They were going to make a pizza. I mean, it's the funniest thing watching them say our names. Remember when they killed, they can't say Middle Eastern names. When they killed Abu Bakr al-Baghdadi, remember that? There's a video. You got to watch Donald Trump. He comes on, he goes, today we killed the leader of ISIS. And he goes, then he slows down. He's like, Abu Bakr al-Baghdadi? I thought he was having a stroke. I don't know. Listen. Guys, I hope you're doing well under the lockdown. Mancast, my life has turned upside. First of all, I have this mask. I hope all of you have a good mask. If any of you are using the old mask, the disposable, I feel like a doctor. I'm ready to operate. Soon. ولی America, only in America they made باری کلا فرامرز چه ماسک باحالی داری ببین اینجوری باید بزنی نمیدونم شنیدی یا نشنیدی میگن که ببین آمریکایی‌ها they've politicized everything. Mike Pence رفته بود Mayo Clinic. He went to the Mayo Clinic to visit sick patients. He didn't wear the mask. This was in April. They said, why don't you wear the mask? He goes, because I wanted to look them in the eyes. I go, where do you wear your mask? What are you, Zorro? What do you do? What's happening? Someone's doing a PowerPoint presentation. What just happened? Did you take me off? No, I think I'm side by side with this. She should. Hello? Hello. We're back. Online. Very good. I think it's good now. We're back. خوب ببین نداره. If you have to search something, go for it. میخوای برامون همه پیتزا سفارش بده. ببین. گوش بده, guys. This is, the whole world has gotten crazy. My wife is Zooming. I don't know how it is in Washington, D.C. In L.A., wife is Zooming. Kids are Zooming. Everyone's Zooming. They took over my life. I used to have a family. Now you go out there, there's a person in every corner with a computer. It looks like an internet startup company. Someone's typing away in every corner. But we have zero funding. I go, did you get the funding? They go, no, we still are broke. I said, okay, that's okay. That's okay. By the way, guys, دست دادن is gone. ماچوبوسی gone. No more Iranian. اصلا ایرانی بازی نمیشه. یادت میاد اول سال سلام فرامرز جون چطوری؟ الان یکی نزدیک بشه you're like, hey, stand back. Stand back. This is what you got to do, you guys. If somebody comes at you, you bring your hands together, Indian style, namaste. من ناکلام باز کرده بس که اینجوری کردم. فیس بامپ هم اصلا ببین این ناماسته بهترین فرامرز جون. باور کن, I'm not kidding. اولا که آمریکایی, I told my American friend, I said, you got to do namaste. They leave you alone. آمریکایی خیلی سادن. She goes, no, if I don't want to shake somebody's hand, I just tell them I'm uncomfortable shaking your hand. I go, are you crazy? You tell like an older Iranian gentleman, I don't want to shake your hand. It's like saying you have coronavirus, I don't want to touch you. You can't say that. But when you do the namaste, like the Indians have been doing for 2,000 years, my wife is Indian. Guys, they knew the coronavirus was coming 2,000 years ago. They've been doing this 2,000 years. But you go like this, you go namaste, namaste. And then people look around, they go, wow, Faramaz, mashallah, he must be doing yoga. He's become enlightened. Roshan Fiqh shode. Vali, you're thinking, no, namaste, the hell away from me. Famidi, this is namaste, buragom shoyali. Asa nazik man nasho. But my least favorite is Zavashu. My least favorite is when they do the elbow. Have you seen the elbow? Nazik mishe ba elbow.
حالا elbow میخوره به elbow. حالا من I'm walking around looking for a place to wash my elbow. I'm like this has coronavirus. اصلا it's crazy. اصلا the world has gone upside down. حالا بخوام واکسنم now the vaccine is out. من 100% I'm going to get the vaccine for sure. However, it's going to be the first time that I'm going to be in a line and I'm going to let other people go in front of me. میدونی چی میگم؟ یکی میاد میگم no, you go ahead. My wife is parking. She's looking for parking space. I want to see what's going on up ahead. میخوام ببینم یارو وقتی گرفت مثلا یه چیزی نشه، اتفاقی نیفته. Go ahead of me. You go. I'm going to let people go ahead of me all the time. This is amazing. I see everybody in their homes. Wow. بابک جون چطوری؟ بابک گردن خوبی آقا، دمت گرم، مخلصتم، چاکرتم. ریلکس باش، راحت باش. چه کوچ باحالی داری. چه جالبه اصلا. خونه همه رو داریم میبینیم. This is amazing. This is amazing. اصلا ببین حالا فرمز جون I don't know if you صدیقه فیسی که فقط چراغشو گذاشته تو. صدیقه جون فقط چراغتو میبینیم. خودت هستی یا نیستی؟ صدیقه گذاشت رفت. Okay, no problem. Guys, I don't know about you guys, but whenever I'm on Zoom, I try to look at everybody else, but I end up looking at myself. Yeah. And I realize, oh my God, چقدر چروک دارم. What happened? فرامز, the worst thing of Zoom is من فقط زوم رو میبینم میگم واویلا وقتی این لاکداون تموم شد بعد برم پلی یه جراح یه خود بکشه صورتمو. I'm gonna get a facelift, maybe get my nose done, get some hair implants, you know? And then people are going to look at me, they go, Maz, did you get work done? I go, no, I've been drinking juice. I've just been drinking juice. به زودی تکنیکی درست میشه که همون جوری که داری صحبت میکنی همونجا روتوش میکنن صورتو چی بهش میگن فوتوشاپ. آره فوتوشاپ آنلاین همینجوری که هستی فوتوشاپ میشی. فرامش چه ایده خوبیه. چه ایده خوبیه. من و تو با هم دیگه میایم فوتوشاپ به جای زوم فیس لیفت زوم. من کارم از این کارا گذشته ولی تو هنوز امیدوار هست. تو که ماشاءالله مود از بابا چه باش. ببین اولین بار بود که مو نداشتن was a favorable thing. تمام شماها خونه‌تون بودین موهاتون داشت بلند میشد. وای I gotta go. I was like this before, I'm like this after. یه تیغ میگیرم میترشم. Hey, lockdown. It's been okay. البته بعضی از تماشاچیام مثل که we have the same hairstylist. خلاصه تبریک میگم به تمام مردان کچل که تو این برنامه هستن. Congratulations که finally coronavirus was our revenge. We don't need a hairstylist. میدونی چی میگم؟ My God چقدر آدمای بیوتیفولی میبینم اونجا. باز بعضی چیزو گذاشتن و رفتن. لیلا جون که اصلا رفت. پریناز بهادری اونجاست ولی somebody I'm seeing پریناز جون we just saw your stomach. Hi, hello, how are you guys? شما هم تو گرم کنیم منم گرم کن پوشیدم. نگاه کنیم 9 ماه. ببین this is the longest night in the longest year. میدونی چی میگم؟ یه وقتی بود آدم شیک میکرد دوش میگرفت اتکلون میزد. حالا فقط یه پولوور میندازی یه گرم کن میپوشی میری تو گاراژت با کامپیوتر سلام علیک میکنی. What a world. What happened? Namaste Parinash Jun. Namaste Parinash Jun, did you guys get a dog during the lockdown? من سگ گرفتم. شما سگ گرفتین؟ دو تا بچه گرفتیم. بچه گرفتی باریکلا تو. چقدر زود بزرگ شدن ماشاءالله. ببینم پریناز جون اینا بچه‌هاتون they've been doing Zoom schooling? Yeah. Zoom guys, what do you think of Zoom schooling? Do you like it or no? Fantastic. So here what's your name, young man? What's your name? Sirius, be honest. When you're on Zoom school, are you on Zoom school or are you like watching YouTube and other stuff? What are you doing? Be honest. Half asleep. بعد نگذره. This is amazing. ما مدرسه بودیم خوابت میبرد مثلا یارو میزد تو سرت ولی الان you can't. There's no. You guys have you're on computer. You do whatever you want. I said. But seriously, I really commend you guys because the kids you guys have gotten through. This is crazy. This is like the whole. It's hard, right? My daughter, she's 9 years old. She's constantly dancing. They do dance videos. She's dancing. My son does Dungeons and Dragons. My wife is working. Man, I'm to khuna. I've become like the handyman. Man, I do IT work.
I do electrical work. Baba, are you the same? شدید هندیمن خونتون؟ هر کاری بخوام من I do it. I wash dishes. ببین وسط تمام این چیزا we got a dog. They call them pandemic puppies. Have you guys heard of the pandemic puppies? ببین فرمز جون ما ایرانی‌ها معمولا اهل سگ نیستیم. درسته؟ من از بچگی بودم نمیدونم الان من دختر من 7 تا سگ داره تو انگلستان. Oh my god باریکلا به تو. That's amazing. من فامیل من اصلا اهل سگ نبودم. من یه بار سگ میخواستم بابام گفت سگ میخوای بذار برات میارم. یه رفیقی داشت 2 تا سگ داشت. اینا سگا 6 7 سالشون بود با هم دیگه رفیق بودن. بابام به دوستش گفت ببین یه دونه از سگاتو بده من یه روزی. آقا این سگه اومد خونم انقدر غمگین بود. He missed his other dog. 2-3 روز خونه ما بود فقط همینجوری میخوابید میگفتم بیا بریم let's go for a walk همینجوری depressed بعد گفتش you want a dog doesn't want you فرستاد داگ رفت سگ برگشت ما بدون سگ بعد از این وقت ببین my wife kept saying ببین حالا the husbands know what I'm talking about sometimes your wife she knows the answer but she still asks you the question you know what I'm talking about she asks your opinion but she doesn't want your opinion this happens all the time right Baba Sirus you know what I'm saying You know what I'm saying. ببین زن من we were sitting there watching TV. She says, should we get a dog? I said, babe, I don't think it's the right time. She goes, you always say it's not the right time. گفتم خب if you know the answer, why are you asking me? Get the dog. I don't care. Get the dog. آقا این سگه رو گرفتم. First of all گفتم I'm Iranian. My wife is Indian. Our nanny was Guatemalan. The dog's name is Yasu. It's Japanese. Okay. Our neighbors are Korean. I'm basically running an immigration office out of my house. Guys, in Yasu, I swear to God, Yasu is a golden doodle. I told them, I said, guys, whatever happens, you have to take care of the dog because I like to sleep in the morning. I'm a comedian. I'm a performer. We need our beauty sleep in the morning. You guys wake up with the dog. Aga, first day, second day, 6 in the morning, all I heard in my house, Yasu, no. Yasu, no. Yasu, no. No. Yasu, no. No. They're chasing Yasu. Yasu's pooing on the carpet. She's eating the paper. Man, I come out 6 in the morning. Khasta. I'm like, what's going on? Yasu's ripping up the house. Goftam bir hamatun asan. None of you know what you're doing. Aga sagara man gereftam. Now I've become Yasu's best friend. I'm Yasu's dad. I take Yasu for walks. Faramaj Jun, I pick up Yasu's poop every day. I've become American. I think once you have a dog and you're picking up the poop, that's when you're American. When you get your citizenship, you're not American. Once you start picking up dog poop, now you're American. Because Americans love their dogs. You know that. They hate their parents, but they love their dogs. میدونی چی میگم؟ دیدی مثلا آمریکایی مثلا کیسه نایلون میگیرن از اون وری میکنن مگه تکنیک دیگه هست تکنیک دیگه مگه هست باید با کیسه نایلون دیگه از این خاک اندازا نه دیگه خاک انداز که دیگه نبود دیگه خیلی پروفشنال دیگه no I'm going like this با کیسه ور میدارم دیگه we've become friends میگم ببین امریکایی‌ها مثلا مامان بابا که مثلا as they get older مثلا مامان Americans pick up dog poop if the mom or dad says you got to pick up my poop. They say, go live in that house. They pick up your poop there. I'm going to pick up the dog poop. But mom and dad go over there. So, that's it. That's all I can tell you. I got to say, Cameron Alavi is translating for, is that your wife, girlfriend? Who is that, Cameron June? Who is that? You got to turn it up. What? It's not coming along. Is it your girlfriend? I love it. Only in the Iranian community. Cameron, you don't have to answer. They know. And she loves you, Moz. She absolutely loves you. She's on here because she loves you. I love you, Roshanjun. Roshanjun, thank you for having... Roshanjun, how do you know Cameron? He's my son. He's just... Roshanjun, you have a better computer than Cameron. Your audio works. Cameron's doesn't. So you're a good mom. Thank you so much. کارت خوبه ببینم روشن جون are you on Telegram as well as Instagram what gram are you on which one I'm also on the board of IACC
That's amazing. What a great community center. I'm happy people are here tonight to help give and be a part of this. Do you watch the Turkish soap operas translated to Farsi? No, but all my friends do. مامان من منو کشت با اینا. فقط تماشا That's all she does. تلگرام و اونو بعد ویدیوهای مختلف برام میفرسته. خیلی جالبه. ببین من نمیدونستم که مادر من is a Trump supporter. I didn't know that. I swear to God. تو رو خود نمیدونستم. بهش گفتم mom, you're American. This is the elections. You have to go vote. She says, okay, if I vote, I'm going to vote for Trump. I said, you also have the right not to vote. Just stay home. Don't worry about it. ببین اصلا election, I'm so happy it's over. I'm so happy. بعد این تفلک جو بایدن خب نمیدونم 80 سالش is old ولی خب حیوانی از بس بهش گفتن سلیپی جو هر دفعه که هر جا میاد فقط داره میدوه دیدی که he always he's running فلک افتاد با سگش داشت کشتی میگرفت افتاد what is going on oh my god ولی بهتون بگم I love you guys you know DC is one of my favorite places to come hi مرجان جون how are you مرجان جون خوبی چه فایرپلیس خوبی داری پشتت باری که خب روشن کن دیگه بابا don't worry about it is that a fireplace behind you guys? Yes, گرون دیسی خب روشن نکن پتو بپوش پتو sweatshirt بپوش oh very good there you go that's the kind of stuff they made us do my mom and dad چیزی میگفتن بخاری روشن نکن فقط یه پولوور بپوش you're gonna be okay های فروغ جون سلام آقای یزدانی خوبی شما hello سلام قربونت برم خوبی شما چطوری شما چه خبر how's lockdown for you guys what do you guys do watch Moz خب دست بله ببین باور کن فروغ جون I swear to God when this happened when the نمیدونم فرامرز جون if you had this experience وقتی که گفتن لاکداون گفتن they're gonna give a list of essential workers من گفتم خب let me see حتما خب کامیدینا they're gonna be some آقا نگاه کردم دکتر نرس راننده همینجوری رفت پایین هیچ کامیدین اصلا وجود نداشت I was like oh my god we're not essential at all باور کن من روز بعدی گفتم خب you know what I'm gonna start doing Instagram live videos to make people laugh I'm gonna be unique I'm gonna put my own Instagram live show آقا the next day everybody and their grandmother had an Instagram live show تو رو خدا یکی از ایران تماس گرفت اسمش حمید بود گفت من حمیدم میتونی بیای اینستاگرام لایوم گفتم چند نفر داری گفت 4 نفر دارم خودم و مادرم پدرم و حالا تو that's it I did it was a good interview واقعا مسابقه خوبی کرد ولی خب دیگه that's it من از داستان اینه که موقع واکسین زدنم وقتی که به نوبت میخوام برن جلو باز هنرمندا آخر از همه هستن اولش دکتران بعد باز توی هنرمندا تازه کمدین آخرم کمدینا که اصلا هیچ کی اصلا با ما کاری نداره بابا اصلا ببین برام جون باور میخندن زیاد میخندن روحیه‌شون خوبه اینا احتیاج به واکسین ندارن همینجوری بگو بذار من اقلا ما از موزیسینا جلو بزنیم بابا یه کاری یه حالی بهمون بده برام جون باور کن اینم داستان واقعیه من وقتی که به مادرم گفتم میخوام هنرپیشه و کامیدین بشم ببین اینا مامان بابای من they wanted me to be a lawyer then I was gonna go be a professor then I dropped out of graduate school to go and be a comedian and my mom said گفتش ببین وکیل نشدی پروفسور نشدی اقلا مکانیک بشو how did you go from وکیل to mechanic there's a lot of jobs in the middle گفت ببین everybody needs a mechanic nobody needs a comedian راست میگفت 20 years later I finally understood what she was talking about خیلی خوب شکست نفسی میکنی you're doing so fine تو خیلی موفق بودی خیلی خوشحالم واقعا که میشناسم وقتی میگی موفق فرامرز جون میگی موفق بودی حس میکنم تموم شده مثل که موفق بودی دیگه خوب بود دیگه چند سال حال کرد بودی is just a matter of speech ولی هستی و خواهی بود چون بدونی آدم ها رو شاد کردن بزرگترین هنره به حقیقتا بزرگترین هنره
چون ما مثلا من با آهنگام بعضی وقتا غمگینم میکنم آدم‌ها رو، ولی تو با کارت همیشه شاد میکنی. ببین باور کن فرمز جون، اتفاقا می‌خواستم ازت بپرسم، ببین وقتی کووید و اینا شد، تو ببین فرق کمدین و موزیسین اینه. مثلا کمدینا به ما میگن که هر دفعه که برنامه داری اگه جوکات جدید نیست میان میگن آقا جوکات همش قدیمیه بابا، چرا جوکات سال پیشو داری؟ میگه امسال باید. موزیسینا اگه یه آهنگ جدید بخونی میان میگن آقا چرا آهنگ جدید رو خوندی؟ اون یکی آهنگ رو دوست داشتی. حالا به نظر میخوام ازت بپرسم، تو شده مثلا یه کنسرت باشی بگی آقا اگه یه روزو نمیخوام بخونم، شده این اتفاق بیفته؟ اگر این اتفاق بیفته من فکر کنم جون سالم از سالم بیرونم. دیگه اون بایده، میدونی یه چیزاییه که بایده، اون آهنگ باید خونده بشه. و اتفاقا نمیدونم دوستان عزیز دیدن یا ندیدن، ولی برای لاکداون دوستمون تراگرامی هم یه ویدیو ساخت با همین اگه یه روز که خواننده های مختلف داشتن میخوندن and it's beautiful، یعنی it's so well done. اگه ندیدین 100% پیدا کنین ببینین. فرمز جون من خیلی برای تو سوال دارم. سلام علیرضا جون. های how are you guys؟ علیرضا جون خوبین همتون؟ بچه بادکنک جلوتون یا چیه اونجا؟ آها پرتقال گذاشتین جلوتون. فانتاستیک. بخورین دیگه، بخورین. این زاوش باید میواشو بخوره، شما هم میواتون رو بخورین. فرمز جون سوالی که برات دارم این اگه یه روز اولا اینکه خب هم یکی هم اون یکی آهنگت که یه دیواره که پشتش هیچی نداره، این دیوار چی بودش؟ این دیوار راستش توی غربت بودم دیگه. اون اولایی بود که من اومده بودم از ایران بیرون تو انگلستان برای همون درس خوندن که منم قرار بود وکیل بشم، چون پدرم وکیل بود، میخواست من ادامه پیدا بکنه این داستان که خب نشد دیگه. بعد این دیوار من دیدم که این فاصله بود برای من. این دیوار فاصله ای بود که برای من وجود داشت در غربت و خب خیلی سال پیش بود. هنوزم که هنوزه که باز این دیواره هست دیگه. ولی بابا دمت گرم واقعا. ببین خیلی ها میگن که کامیدینا میخوان موزیسین باشن، موزیسینا میخوان جوک بگن، و من وقتی مثلا اصلا جمله ها رو که گوش میدم به خودم میگم این چی داره میگه، حرف چیه، و طوری که تونستی اینو بذاری با موسیقی اصلا it's amazing. و باز بگم خوشحالم که وکیل نشدی و میدونم که خب من همیشه میگم ببین you don't even know when I decided to do this 22 years ago I say because you know Zavashun, you know how it is, you know our parents, Iranian parents, they want you to be lawyer, doctor, engineer, right? من میگم I disappointed my father, I disappointed my mother, and I disappointed the entire community. Because 22 years ago, when I started doing this, nobody wanted us to do this. I remember we'd be at a mehmuni, and you could hear them talking behind our backs. They would look at each other. They said, did you hear about Jobrani's son? He's almost a drug dealer. حالا دیگه جوک میگین دیگه. حالا جوک میگین. فرامرز جون. جانم. ببینم برای باز میگم موزیسین under lockdown، حالا برای خودت مثلا شو گذاشتی یا چجوری سر خودت گرم نگه میدی؟ نقاشی میکنی؟ مثل من شدی آیتی دیرکتر خانواده؟ چی کار میکنی؟ نقاشی میکنم، آشپزی میکنم، چون خیلی دوست دارم غذا، دوست دارم مثلا یه چیزایی درست بکنم که مزه های گوناگون توش هست. بعد خب آهنگ که باید بنویسم، شعر باید بنویسم. من اصلا از صبح که بلند میشم با شعر با خودم زندگی میکنم. یعنی که و بعضی وقتا این شعرها میبینم که آهنگ دارن خودشون، اون وقته که میشینم اینا رو با گیتار میزنم یا ضبطشون میکنم، یادداشتشون میکنم که یادم نره. خب توی این مدتم بعد به خاطر اینکه الان دیگه مسافرت نداریم و دیگه اون تمرین‌های گذشته رو نداریم، یه مقدار زمان بیشتر هست برای اینکه بتونیم ضبط بکنیم، آهنگ ضبط بکنیم. و خوشبختانه الان با این امکاناتی که وجود داره برای ضبط کردن حتما نباید تو استودیو رفت، میتونی خیلی ساده این کار رو حتی دورادور
انجام بدی و این هستش که خب الان این کار رو داریم میکنیم. نمیتونم من بدون نوشتن شعر و آهنگ نمیتونم زندگی بکنم، باید اینطور باشه. بله و همینطور نوشته هام که الان مثلا داستان زندگیمو من فصل 5 شروع شد چند وقت پیش که به نام Droplets of My Life که چکیده‌هایی از زندگی من هست که از کودکیم نوشتم تا زمانی که رسیدم الان به انگلستان برای تحصیل و خب اینم داستان‌های زندگیم هستش که توی کانال یوتیوب خودم اینا رو خودم تعریف میکنم، فیلم برداری کردیم و تعریف میکنم. کسی ببین فرماز من همین دیشب روی HBO Max داکیومنتری بیجیز رو دیدم و خیلی باحاله، خیلی قشنگه، خیلی جالبه. کسی اومده داستان تو رو یه 2 ساعته 1 ساعت و نیمه برامون داکیومنتری بکنه؟ And if not, why not? Let's do it. 1 ساعت 2 ساعته نه، ولی خب مثلا جسته و گریخته بوده، ولی نه به اون صورتی که میتونه باشه. یعنی من خودم اگر قرار بود که این کارو بکنم از 1 شروع میکردم تا 10 که میخواستم برم، تمام این نوانسا رو راجبش فکر میکردم و برنامه ریزی میکردم. چون که فوتیج حتما داری، فوتیج داری از قبل. خیلی کم، میدونید فوتیج هایی که دارم بله خب هست چیزی که بتونه این کارو درش بگنجه، ولی همونطور که گفتم اگر میخواد یه برنامه 1 ساعت 1 ساعت و نیمه باشه متریال براش وجود داره، منتها باید این انسجام وجود داشته باشه تو این برنامه 1 ساعت 2 ساعته که اینها وقتی که در اون قرار میگیره یه داستانی رو بیان بکنه. I would love it. من امیدوارم که بتونیم این فیلمم ببینیم یه روزی و حالا میخوام زاوشیون رو باز دعوت کنم که بیاد با هم دیگه الان برگردیم به پروگرام شب که قرار بود که برای کامیونیتی سنتر یه فاندریزری بذاریم. And what a great thing. بهتون بگم the DC Persians are some of my favorite people in the world and I'm so happy you're doing this. I'm so happy to be a part of it. همه بچه محله خودم میدونم بابا تو ماشاءالله، من هر دفعه که اونجا میبینم اینقدر خوشحال میشم. همه دیسیا خوش تیپن، شما فرامرز اصلا ببین تیپش حرف نداره. یه فوتوشاپ شده ماز عزیز ممنونم شما هستیم. پس ما برای فان ریزینگ رو شروع بکنیم. همکار کلا میذارم. آره کلا رو بذار. حسین هم اینجا هستش که کمک میکنه، زحمت میکشه. بریم ببینیم امشب چقدر میتونیم پول جمع کنیم که این پارس پلیس بتونه همچنان سر پا بیسته و به هدف. حسین جون یه خود میوه بخور، میوه ها مونده بخور. نخور. خب حسین جون شروع میکنیم. خب منم فارسی یکی از اون بچه‌هاست که انگلیسیم بهتره, so we're going to go with English. English is good. All right, that's fine. So first of all, obviously my dream has come true today in that for the first time Moz opened for me and gave me the stage and gave me an opportunity. So what I want to do today is talk about the dream we have for IACC, and what we're going to try and do is raise money. And that's why Faramaz and Moz were so generous with their time. Thank you both. We really appreciate it. Thanks for having us. Of course. And all of our names end in I, so Noshirvani, Jobrani, Asnani. It's sort of it's like a family together. So it rhymes with money. It rhymes with money. This rhymes with money. So I hope everybody starts giving some money to Mr. Aslani. And Jobrani. That's amazing. There, I think I've heard you say that one a couple of times. Yes, sir. So look, first of all, this is, we've had musicians, we've had comedians, and then we have me. I'm here to raise money. And we have normal people. I'm the normal people, according to everyone in DC. So this is the Raise the Paddle virtually. We don't know exactly how this is going to work, but we need to raise money. This is every donation you make is tax deductible. Every donation you make goes to a 501c3. We are registered with the IRS. We're legal. We will, unlike Trump, we will show you our tax returns if you want them. So we appreciate it. So what you're going to see on the screen is you can go to our website and make a donation, parsplace.org. You can
almost take your camera right up to the screen, take a picture of the QR code, and that will also take you to a donation page. You can click on that little bit.ly, but you can, there are a lot of different ways you can make donations, and we really want you to make a donation. We're going to, if you're really nice, maybe Faramaz or Maz will even recognize you. The best and most exciting thing I should say is just before we came on, we got 2 matching gifts. So what that means is for every $1 we raise here, they're going to raise $2 for us. So we have $70,000 of matching gifts. We have one matching gift from Fred Arian, who was one of the founders of Pars Place, IACC, $20,000. So for every $1 you give, we get an extra $1. Also for chat, if someone wants to help us without mentioning their name. Yeah, if you want to give via chat, you can give via chat. You can give via website, via phone. If you're really nice and you give 100,000, I think we can convince Maz or Faramaz or even me to come to your house and pick up a check personally. I think that's not asking too much. I don't think so. I think they've been so generous with their time already. What's another 6-hour flight for you, Maz? Right? Seriously. Hey, man, I'll be like Amazon. I'll show up at your house. I'll give you a box. You give me the check. We'll make it happen. By the way, is Jeff Bezos Persian by any sense? He's not Persian, is he? Because if he was, you know, we could get him involved. Bezos Irani. Joff. Bezos Irani. Okay, so we're just to understand why we're raising money. To operate the center today costs about $250,000 a year. We have anywhere between 70 and 80 events. Sham Mahalli, Shab Sher, DAF Circle, which is amazing. We have Open Mic, which was put together by Kamran, but not his fiance at the time. College admissions. So if you want to go to college, you don't want to drop out like Maz, then you've got, we help you get your college admissions. We even do I went to college. I dropped out of graduate school. Nobody wants details. You dropped out. Man. That's what everybody heard. You dropped out. All right. He went to college. Which college? You can tell us now. Now show off which college. But I got my I got my degree in political science. And then I became a comedian. So if your kid wants to do political science, there's no future. Tell them to get out. Have them do something that has a future. Mechanic is what I've learned. I forgot to say that I got my degree in journalism after all in London, but not as a lawyer. Okay, so our goal is to raise as much money as possible to help expand the center. We have a very, very big, audacious goal of owning our own place and trying to buy right now, the community center is about 2,000 square feet. And what we're really trying to do is we're going to try to raise enough money at some point to be able to buy our own space. So again, the first $70,000, we get matched. So please give generously through chat, through the link, through the QR code on your screen, going to parsplace.org. And apparently we'll come and pick it up by check if that's how you want. So all for a great cause, yeah. For a great cause. So again, we want to thank Maz and Faramaz. We really appreciate it. I know every Iranian asks you guys to do this stuff. The fact that you've done this and helped us is really important. It is a tax-deductible gift. So we're going to start the raise the paddle at $25,000. If you want to make a donation of $25,000, please let us know. You can put it in the chat. We're going to start at $25,000. I think it's a reasonable ask. I think they can do that. Yeah. We are in Washington, D.C. We are in Capitol. We have all the money. We have all the money. 25 is everybody. How about $20,000? Will anybody donate $20,000? $20,000. If you are, put it in the chat. You can talk to us separately. Actually, can we get the chat up on the screen so that way if someone is doing it. Or maybe they want to be anonymous because they don't want you to know who they are, and then you're going to go rob their house. Yeah. So that's why I would never do that. I would never do that. I send other people to do that. So we want to, if you want to make a pledge, you can do it through the chat. You can do it anonymously. You just let us know. We're trying to raise at least $70,000 because that gets matched dollar for dollar. So with that said, we've so far raised
just about $21,000 between our sponsors and our ticket sales. Not bad for a bunch of people who said we couldn't work well together, and we are working well together. So we're at $15,000. Is anybody willing to give $15,000? And I can't see if you're giving it, but if you are, thank you very much. You can set it in the chat. We're going to get down to lower numbers later where everybody can go in and tell us they're going to give us money. But I would love if someone came in with one $15,000 donation. Anybody want to give $15,000? Anybody want to give $15,000? All right, we're going to go down to, we're going to go to 12,500. Can anybody give 12,500? 12,500. Again, maybe people are giving, maybe people aren't. I can't see it, but I'll assume a lot of very generous people out there have already. Wait, how are we going to know? How are we going to know if it's coming in or not? Yeah, you don't have a way. 645. That was my question. Yeah. Some people, some of it will go through our website. We won't actually know, but I'm encouraging people to give it through chat, because if one person gives, you know how the Iranian way is. No, I have to give more. I have to give more. So hopefully one person will start it, and then the next person, and the next person. So we're going to go to $10,000. If you're going to give $10,000, please let us know. Someone, Layli, someone just, oh, thank you. Mehdi تهران. مرسی آقای تهرانچی. مرسی لیلی جون. دمتون گرم. فانتاستیک. خیلی ممنون. بسیار سپاسگزاریم از شما، از محبتتون. و بسیار جای خوبی میره این پول و هیچ راه دوری نمیره. If I were Jeff Bezos, I would go, instead of Irani, I would go Tehranji. It sounds more poetic, I think. Okay, you're absolutely right. Mehdi Khan. Mehdi Khan. Oh, Mehdi Khan, mamnoon. That's merci. The Tehranjis. We're doing mercies back and forth. It's like tarofing over chat. That could be here for years and years doing this. Again, someone did it through the QR code. They said it was easy. Please go ahead and do that. So now we're going to go to 7,000. That was Parinaz Bahadori just did it too through the Q. She says you do it through the QR code. Very simple. She says grateful to Pars Place for bringing us together. Now Namaste. I know. Namaste. Now I know, Maz, you've been IT support at your house. Look, you can even read the chat for us. It's perfect. Bro, I can multitask. You need anything, I'm here for you. If you want me to work on your volume, I can fix your volume, whatever you want. Can I have my mom call you when she can't use FaceTime? باور کن, I swear to God, I called during the elections. I was doing phone banking, and I called Texas, and some old Iranian picked up. It was all Americans. بعد نوشته بود جمشید, and I said, hello, Jamshid Khan, this is Maz. He's like, Maz, you're running, damn it, Gam. I talked to him for a few minutes, and then he said, can you call my wife and tell her to vote? And I said, مگه زنتون کجاست? گفت she's downstairs. گفتم خب just give her the phone. گفت نه زنگش بزن. She gave me her number. I called the wife, so now I know the whole family. I don't know if they voted or not, but I'll call people for you. You tell me, I will call. Hossein Jun, if people donate, I will call everybody and thank them on the phone personally. Oh my God. Oh my God. That's the nicest thing I've heard. But really, Faramaz, do you think you can also make that same offer? Because I think there's a whole group who would love. Why not? Anything that I can do, to raise that kind of money, for this worthy cause, I'm all for it. I'll do it within my power. Yeah. All right. So again, every donation is tax deductible. So every dollar you give goes one less dollar to the U.S. government. بهار مرادی هم تشکر میکنیم ازش. Thank you, Bahar John. Merci. So we're at 75. Anything over $10,000, I'd call and I thank them personally. $10,000. ببین حسین جون anything over $10,000 من زنگ میزنم آواز میخونم فرامرز زنگ میزنه جوک میگه. Over 10,000. All right. Well, that'll be a first. I was at the Kennedy Center when you did your little stand-up. I'd rather you just stick with the comedy, quite frankly. Come on, I got a good voice. Have you heard of dancing? Do a little of the shoulder dancing if you do it. باور کن. Listen, فرامرز جون, به خاطر این lockdown, چون که comedy's been harder for me. I've decided when this is all done, I'm going to start a singing career. You've heard of Pavarotti. I'm going to be Mazzarotti. Opera singing. It'll be
fantastic. You got the name for it. I got the name for it. لادن منطقی. مرسی لادن جون. بذار ماز ماز تشکر کن خواهش میکنم. من دارم تشکر میکنم، فرامرز هم تشکر میکنیم، هممون تشکر میکنیم اصلا. Don't worry. Okay, so we're at $5,000 now. Will anybody donate $5,000? What do we do for 5,000? You say sort of half a song. Hossein Jun, I have a question for you. Yeah. When are you going to start going to Tomans? Because that's when I can start donating. When you go to Toman, Riyal. When I'm not going for $5,000, I'll call and I'll tell jokes. Faramars will sing. Hamamud, we're here for you. Your normal. Oh, there it is. اون انقدر صفر میخواد ریال و تومن که جا نیست تو صفحه اونقدر صفر بذاریم وقتی تبدیل میشه. Did I mention we do 70 events a year? We need $250,000 a year to operate. It's a tax-deductible gift, and Faramaz and Maz are willing to call you if you make a big donation. I will call you if you make a small donation. And zero of these dollars are going to go to appealing our court case to turn over the election that said IACC is the best community center, Persian community center, Pars Place in all of North America. اگرم دونیت نکنین تلفن میکنیم ولی گوشی رو میذاریم، حرف نمیزنیم. تلفن فوت میکنیم مثلا هر شب سمت 12 نصف شب. فوت میکنیم آره. $2,500 now. Is anybody going to give us $2,500? I don't think. Oh, there's a $2,500. بهرام خان. بهرام و ماندانا جون. بهرام جون و ماندانا جون مرسی. شهریاری. Oh, علوی فهم. علوی فهمیدی مرسی روشن جون. به کامران هم بگو باید دونیت کنه. For $2,500, you said you'll also go to his wedding, right? No, I will go to your wedding, of course. Perfect. And you can do IT support there too. Well, I do, buddy. I do catering. I do همه کاره شدم. باور کن. Well, you're a dropout. Catering. You're a dropout, so you have to do all the work you can get at this point. من بیکارم. I'm available. Whatever. I'll come walk your dog. I'm a dog walker. باور کن. I have a lot of ideas. All right. So he's getting married in 2022. You've got a while. Don't even worry about it. Kamran June. What's Cameron's fiance's name? Maggie. Maggie. Hey, Cameron, you finally got your audio to work, buddy. No, he had his audio working. His mother finally allowed him to talk. There you go. I like that. You're good. All right. So we're at $2,000. So here's what we're going to do at $2,000. Instead of just going to $2,000, I had an idea. Everybody donate the year they came to the United States. So I came in 1979, I'd give $1,979. Hopefully nobody came in 2020, but if you did, we make an extra $35 off of you, which is great news for us. So if you want, this is a good opportunity to make think about the year you came to America, the year your life changed, the year you converted your toman to dollars. You changed everything. That was the year. That's the amount you should give. So we're not 2,000. You could be. When did you come to the United States? 2012. 2012. You see, he makes more money than I do for IACC. Maz, when ببین به خاطر این حسین جون, because of this new rule you just made, the number is at the end. You're not going to have raised 70,000, 80,000, 200,000, 300. You will have raised 200,000, 142,45 cents. یعنی دیگه خیلی complicated کردی. ولی I'm with you. Give the year you came. It's the year you came. The year you came. What could be easier, right? And everyone remembers that year, right? I was 1979, 2012. Faramaz, what year did you leave Iran? 1967. Yeah, we lose money on him. You could maybe say 1983. That's a nice year, right? 1983 is a good year. We get extra $24 from you. Baby, man, I'm gonna donate in the year that it was in Iran. It was 1312 when I left. چت اگه بخونیم یه سری اسمای جدید اومده.
بگو زاوشون بگو. زهره هاش نه بزن ماز you can read it. We're نه بابا زاوشون بعد حیوانی اونجا نشسته میوه ها مثلا مصنوعی بذار اقلا یه کاری بکنه. من این گوشه نشستم نون و ماستمو میخورم بابا به کسی کاری نکنین. بگو اسما رو بگو زاوشون بگو. بیاد پایین. Lots of people are donating. شهر تکون میدن ماست. زهره هاشمی، ارجنگ اسد، اردشیر فرید، وحید صالحی، نگین قیصر، بابک اردلان، گلنوش حکیم داور، زهره هاشمی، گلی کاشانی. 1979 fantastic. We're like immigrant brother and sister. That's like it's like our neighbors, you know, when you come in the same year. That's great. 1979, good year for Mad Dog probably, or Ripple, or some of those wines. Hossein, I'm guessing your Farsi is like mine. Faramaz Jun, I'm sure میدونی like when I watch the Persian news اسما رو میفهمم. مثلا میگم حسین هاشمی فرهنگ فلانی فلان فلانی فلان بعد حرفاشون رو میزنن اصلا I have no idea what they're saying. امروز در تقرر خطری در قرار I'm like what is he saying؟ اسما رو ولی میفهمم. آره نه آخه خیلی قلمبه سلمبه میگن دیگه بعضی وقتا. خیلی مشگان و افشین افشارنیا افشین افشارنیا $2,500 دونیت کردند. دمتون گرم. They haven't even come yet and they've donated. So that's interesting. 2,500. Trump is the year he's running again for president. The year 2,500. Ms. Mekiye Ayman. Ayman نوشته. Ayman, yeah. Iman. Yeah. So I just want to remind everyone, tax-free donation, 501c. We'll show you our tax returns. You might get a phone call if you make a big enough donation. Small enough, you'll get a phone call from me. You get really, really small donation, maybe Moz will have his dog call. Very small donation ما به چیز میکنیم return the charge چی میگن reverse call میکنیم reverse call میکنیم. متین شاهدی بهمنی and کتایون شایا. Thank you. And right, there is no donation too small. I will tell you, my Farsi is not very good, which is why I'm on the board of IACC. So my son doesn't have the same problem I do. So you know, everyone is donating for a cause, whether it's to have a center to learn how to make food, a center to share bekhunan, a center for sham mahalli, a center to learn how to play daf. I'm doing it because I want my son to have something when he gets older and be proud of his heritage, unlike me, who was a little bit embarrassed when I was his age about being Iranian because it was that whole hostage thing we don't really want to talk about. فرنوش جون و بهروز جون. فرنوش جون و بهروز جون, thank you. در ضمن حسین جون اسمت هم حسینه. So not only the hostage situation, but Saddam Hussein هم اومده حتما they thought you were Iraqi too, huh? No, I actually changed the spelling so it's like Obama's name now. Barikallah. Bibinam, what was your name in school? Did you become Jose? No. Jose is interesting enough. Jose, everyone calls you Jose. When you or go to Hus. California, it's even more obvious. But mine was Ho, H-O. So I told everyone it's Chinese. It's easier. Barikallah. Yeah, and some friends of mine call themselves Hus. H-O-S-S. Yeah. Like Hassare. Faramar, تو با Hassare رفیقی نه؟ Yes, بله. Great chef. بسیار. علیزی. خیلی آدم خوبیه. بابک جون. And you don't have to live in DC to donate, obviously. Someone just said that. You can donate. Everything's on the web. We actually have a lot. This is a good example to set for other cities. We can have community centers all over the country. آره هر جایی که ما رو میبینید و میشنوید از اونجا میتونید برای ما دونیشناتون رو بفرستید. ما به هیچ وقت نمیگیم نه. All right, so we're at $2,000. Everyone gave the year of their, I don't remember, someone gave 1979, so that was a very good year for people to come from Iran. We'll go to $1,000. If you're going to give $1,000 now, thank you to the Qaisars. Anybody want to give $1,000? It'd be great if you could put it in the chat. It makes me excited. Babak is saying, I want to start a community center in LA. Babak, one community center at a time. Let's fund the DC one, then we'll do LA. Thank you, Bahar. خیلی ممنون. مرسی. سپاسگزار.
So we're at $1,000. So now we're getting to those smaller numbers that will really help us out a lot, because we need a lot of, because the community center is about we. So any amount you give is a good amount. It's all tax deductible. You'll get an actual letter. It's all legitimate. We'll show you our tax returns. So, oh, Robert Babae, merci. So we're going to Merci, Terme Pareza. Merci. By the way, if you want to go back to $25,000, we can go back to $25,000. We can start this whole conversation again. But I think we're starting at $500. Thank you. People are giving a lot of money. بهار و مجدم ممنونیم ازشون. بهار داوودیان. There's the link if you need it in the chat to make a donation. You can use the QR code. Just take your phone, get really close to the screen, take a picture. It'll take you right to the site. If you can't remember any of that, parsplace.org. There's a big donate button at the top. Fred Arian. Kaveh June. Can I just say one thing? Fred donated a matching gift of $20,000 through his foundation. Fantastic. Yeah, that's fantastic. He's definitely going to get a phone call and a song. And maybe a bark from your dog. هر دوشو کاور کرد. اصلا سگمو میفرستم براش. Man, I went to college at Berkeley. I went to Berkeley for university. There was a lot of homeless people. One homeless guy, when he wanted you to give him money, you'd walk by him. He'd say, "Hey, man, the best nation is a donation." So there you have it. Be the best nation. Donation. So we're at $500. Will anybody, how about $250? No amount is too small. Tax deductible. Through the link, through whatever. I mean, we will, like I said, if you need us to fly out to you and pick up the check, we'll do that. Maybe I'll bring a little baklava. We can sit down, have some chai. Then you can give me the check so that you feel like we've earned it. I'm happy to do that too. Hossein, Persian style is someone gives you the money and then you tell your cousin in the other place to go give it to the other guy. That's how Iranians make the deals happen. تو میده به پسر خالت، اون میده به پسر عمو فلانی تو ایران، بعد اون میره اونجا and they meet up and they exchange. That's how we do it. So if someone if Terme or one of the, or Roshan or any of them can help tell me, just throw up. مرسی مهناز تیموریان. مهناز تیموریان. یه اشتباه 19 مز. هر چی خواستی بگو. فرامرز جون شما که میگی اصلا شعر شد از اسمش. ببخشید مهناز تیموریان. We are always looking for volunteers. کاوه سرداری. Yeah. Anybody know the numbers, Hossein? Do we know? Shad, we can just so we've like bought an airplane. I don't even know. We can make it up. This was the bigliest fundraiser ever. It was superb. It was the best. Nobody's done it better. We're the tremendous. Best. We're the best at it. Tremendous. It was tremendous. It was. مردم خوبی داریم. Yeah, I don't. You can whatever. Generous crowd. Generous diaspora. Kaveh, the best. There you go. The bestly, the bigly. If you give now, you give 40% of the 90%, you're going to get 20%. But if you give the 20% of the 40%, you're going to get 90%. So if we have $70,000 and you put $40,000, you have $110,000, $200 from me. I'll send Maz the wedding invite soon. Cameron gave the money, getting married in 2020. Damn it, Gam. Thank you, Cameron. No, you didn't see Maz, you didn't see the other. That's $200 for the caterer. So you got yourself a job. I'm coming. I'll bring the food. Don't worry about it. What do you Farmaz, you said you cooked. چی داری درست کنی؟ همه چیز. من مثلا 11 جور املت بلدم، 12 جور سس اسپاگتی بلدم، از این جور چیزا. خودم کرییت میکنم اینا رو. واو. برام تراپیوتیکه، خیلی واسم آرامش بخشه وقتی که آشپزی میکنم. چون همش باید مواظب باشم خودمو نسوزونم، اینه که کانسنتریشن هم فقط روی کاره. مکرونی
امیدم کمک کرد با تعدیق امید تاوسندل. Some people are Thank you offering you فرناز زاده. فرناز زاده امید ممنونیم ازشون. Ali Zanat has offered you up to dance for us, Maz. هر چی دلت بخواد میرقصم میخونم. That's at least a $10,000 bill. All right, so again, no donation is too small. We started at $25,000. We've gone up to $20 now. If you want to make a $20 donation, remember you can also make it a recurring donation. So every month you give us $20. It's like that'll be great. That's fantastic. That will pay for something. Honestly, that pays for a lot. I mean, instead of doing the late night Amazon or stationery, shopping, don't go to Starbucks. Don't go to Dr. Yousefi, thank you. I wish I knew the number. Thank you, Dr. Yousefi عزیز. خیلی ممنون از شما. سپاسگزار از دوست نازنین. ما البته ویدیوی اسپانسرایی که کمکم کردن رو هم پخش خواهیم کرد بعد از این فاندریزینگ که تموم شد. الان داریم ببینیم چقدر در اومده تا حالا. الان گفتن تقریبا $50,000 ریز کردیم up to. That's fantastic. چقدر عالی. مثلا یهو ممکنه یه نفر پیدا بشه این $50,000 رو مچ بکنه. چرا که نه؟ به جایی بدید با IRS بذارید که به خرج جای خوب بره. ببینید اگه بیشترم پول دونیت بکنیم میتونیم یه حسابدار هایر کنیم که دفعه دیگه we know how much we've made. No, so donate now so we can get an accountant to know how much we've made. Roshan is our accountant. She does better than any accountant. ولی ماز و جناب اصلانی هفته بعد کاملا بیزی هستن اسکیجولشون که باید بک تو بک تماس بگیرن و بخونن و برقصن و داستان داریم پس. دیگه we're busy all holidays. Roshan Jun, you are the treasure. اون رقم‌ها رو اگه میت کرده باشه کسی بله ما تلفنامونو میکنیم چرا که نه. دمتون گرم. مرسی. من که بیکارم. هر کاری خواستی بگو من میام. No problem. ببین شاید مکانیکی هم فکر بدی نباشه. یه ماشین هم درست کن ماز. فرامرز جون من مکانیکی میکنم تو آشپزی کن با همدیگه یه شرکت جدیدی راه میندازیم. ماشین و غذا. یه چیز جدید میشه دیگه. یه وقتی ماشینشون رو میارن تعمیرگاه من تعمیر میکنم تو من رستوران میشینم. That's it. یه خوبیه. All right, so we're going to end it. We're at $50. If you can do $20, you can do $10, you can do $5, you can do $1. We'd love for you any amount will help. I feel like Jerry Lewis, the Iranian Jerry Lewis. I kind of maybe found my role in life. You know? قطره جمع گردد وانگهی دریا شود. All right, so I think that's pushing it. Okay. You're getting heckled, Jerry. Yeah, I'm getting heckled. Look at Seppi 2000. I don't know if they came in 2000 or they gave 2000, but thank you. Leili Nas. Thank you, Leili Nas. مرسی لیلی جان. لیلی خانم نصر خیلی متشکرم. سپاسگزار از شما خانم عزیز. Okay. سپی خزایی هم بله دیدیم $2,000 خیلی لطف کردن ممنونیم ازشون. So we're going to end. We want to thank everyone for their generous donations. Maz and Faramaz, we cannot thank you enough. You are pillars of the Iranian culture and community, or at least one of you is. We'll let you decide who that one person is. We really appreciate everything everyone has done. The center is the center relies on donations. The center relies on people coming here. One day we want to have a big enough auditorium of our own so that Maz and Faramaz will have a place where they can come and. Thank you very much. I personally was very happy to be a part of this program and to be a little bit of help in this way, towards this cause. بعد خیلی دلم میخواد که یلدا رو به همه شاد باش بگم و از فردا که خورشید جدیدی خواهد بود روزهای روشنتری رو برای همه خودمون با تندرستی سرشار آرزو بکنم. و خیلی خوشحال شدم مزجان رو دیدم امروز بعد از مدت ها. اقلا تونستیم با هم یه چند
گفتگویی داشته باشیم. از همه شما سپاسگزارم. روزتون خوش. مرسی ازت فرمز اصلانی، خیلی متشکرم که وقت گذاشتی. حسین جان. The donation are open. They never stop, so you can always go to the website and make a donation. I did have one joke. I want to try it out on you, Maz, before I leave. Go. Let's see it. So we're in like Washington, D.C. It's a little bit south. So I was talking to my wife, and she was like, make sure you don't say the word Yalda wrong. Yalda, Yalda. What do you call it? And then we're in the south, so I was like, we'll call it Yalda. What do you think? You can use it if you want. It's all yours. That's not really a joke. It's a thought. But thank you for giving me your thoughts. It's the only thought I had all day. So Hussein Jun, I got some jokes you guys can tell if you have kids. First of all, I want to say, Farmaz Jun, I love you. And it's hard to be as eloquent as you. یعنی وقتی I listen, I can listen to Farmaz talk and sing and ببین اصلا فرامرز جون تو ویدیو رو بذار، آشپزی که میکنی غذاها رو بگو، خودش پوئتیکه، من حال میکنم. تو فقط بگو مثلا زردچوبه، من اوه چه خوب میگه زردچوبه. اصلا it's beautiful. Number one. Number two, Hossein Jun, you did a fantastic job. Thank you so much. Zavashun, thank you so much. به تمام تماشاچی‌ها, thank you so much. حالا here, Hossein, here's some jokes. How old is your kid, Hossein? 5. ببین, these are all dad jokes. Perfect. Dad jokes. My kids, I say it to them, you can say it to your kids, and they get it. So one joke is, what's a good night for a fish to go out? Tell me, what's a good night for a fish to go out? Tonight. Tuna fish, tonight. یکی دیگه, my daughter wrote this when she was like 7 years old, 8 years old. What's a place for rappers to go shopping for clothes? Tell me, where's a good place? Jay-Z Penny. Jay-Z Penny. The rapper, yeah. Did you hear about the Goat Shakespearean Company? No. Tell me about it. The Goat Shakespearean Company, to bear or not to bear? That is the question. That's it. I love you guys. Fred میخواد حرف بزنه. Fred John. May I? Yeah. Yes. Okay. $20,000. You can do whatever you want at this point. ماز و فرامرز جان عزیز خیلی ممنون از زحمتی که امروز کشیدین. I personally know فرامرز جان برای چند تا پروگرام مختلفی که با هم دیگه داشتین توی برنامه محک و ارگانیزیشن مختلف ایشون خیلی زحمت کشیدن. I am truly proud to have you guys as people that have made a name or a reputation for themselves, and they donate their time and their reputation to us. I am truly grateful on behalf of our community here in DC. You guys are amazing, and please know that what you do goes very, very far. And please do more of that often enough, because you guys are what makes us proud of being Iranian. And thank you so much for doing what you do. Thank you for having us. Please keep doing what you do, because it keeps us encouraged and it keeps us going. Thank you. Namaste, Fred Jun. Namaste. Namaste. مرسی فرد جان. مرسی ماز عزیز. من میدونم که خندوندن مردم کار سختیه، مخصوصا ایرانیا. And you always do a fantastic job. و فرمز اصلانی خواننده و هنرمند و ترانه‌سرایی که محبوب قلب همه ما ایرانیا هست و تا سالهای سال و نسل‌های نسل بعد از ما هم خواهد بود. از جفت شما ممنونم. اگر دوست داشته باشین همچنان میتونید مهمان برنامه ما باشید. مرسی داوشان. خیلی ممنون آقای داوش عزیزم. خیلی ممنون. ما 3 دقیقه ویدیو داریم برای اسپانسرهای دیگه که کمکمون کردن. این 3 دقیقه ویدیو رو اگر شما هم تشریف داشته باشین با هم ببینیم. 2-3 تا اسپانسر هست، من اسمشون رو میارم، بعد ادامه برنامه رو با هم میریم. اگر دوستان من آماده هستن این 3 دقیقه ویدیو اسپانسرها رو اگر لطف کنین پخش کنین ممنون میشم. برمیگردیم خدمتتون دوباره.
Iranian-Americans are among the most highly educated and wealthy immigrants in the United States. Many of us have founded our own companies or are successful doctors, dentists, lawyers, and engineers. However, this year has taught us no matter how successful you are, one day everything can come to a screeching halt. My name is Reza Sabai, and I founded Capital Investment LLC, a commercial real estate firm with offices in DC, Maryland, and Virginia. We assist business owners in negotiating their commercial leases, and for investors, we identify attractive investment opportunities and provide in-depth representation throughout the entire transaction. In 2020, the world changed. In our new world, staying in touch and effective communication is more important than ever. Today, live streaming has become an essential solution to stay connected with others. It is bridging distances, connecting people, delivering messages and content. DC Multimedia Productions is your expert partner providing creative and reliable live streaming solutions. Our fully managed services ensure that your participants and audiences are seamlessly connected. Every detail is considered, reviewed, and optimized. Lighting, audio, video, and content. The results are engaging and memorable. Your live events can be recorded for archiving, restreaming, or for editing into training or promotional content. We help companies, professionals, educators, artists, and families visually connect with their audiences. With unsurpassed personal service, we deliver creative and technical communication solutions and unforgettable results. DC Multimedia Productions, connecting you and your audience in a new world around the corner, around the globe, and around the clock. خب سپاسگزاری میکنم از اسپانسرهای این برنامه دوست داشتنی، زحمت کشتن عزیزانمان. تشکر میکنم از دو تا اسپانسر دیگه که اسمشون نبود اینجا، اجتماعی فاندیشن و کریانت کاردیا کیر. ممنونیم ازشون. از حسین بریم بپرسیم ببینیم که رقمی که تا الان ما تونستیم از این فاندریزینگ به دست بیاریم چقدر بوده. $20,000 تا حالا گرفت. مرسی. و مچ پرایس هم $70,000 مچ کردن. مرسی حسین جان. فکر میکنم همچنان اگر بخوان کمک بکنن اون لینک اویلیبل هستش، میتونن توی چت باکس بزنن و لینک رو هم ما داریم، هر کسی بخواد کمک کنه. اجازه بدید من خیلی سریع برم به بخش بعدی برنامه. اگر فروغ عزیز هستن قراره که خدمت فروغ جان باشیم. اگر صدا و تصویرم میشنوی فروغ جان. آره میشنوم. سلام. عالی. سلام خسته نباشید. مثل که قراره که زحمت بکشیم بریم برای قیصر اوارد. من ممنون میشم اگر شما معرفی بفرمایید. مرسی. منم با اجازه انگلیسی صحبت میکنم چون از لهجه‌ام میفهمین که فارسی صحبت کنم زیاد جالب نیست. ولی this year at Par's Place, gratitude has always been part of our fabric, but COVID and its silver lining for all of us is that gratitude is so much, it's much more profound and a much more deeper level for all of us. We as a board, we're thankful for each other. We're thankful for Marjan, who was our sole employee during the whole COVID time. We're thankful for board members who served 8 years like Mandana Deqanian and now taking time for themselves. We're thankful for our new ED, who Yasi Sadat, who has put her heart and soul into the center. We're thankful for new board members like Bahar Sharif, who has led tonight's program and has worked tirelessly behind the scenes and really doesn't even like getting credit, so she doesn't know we're mentioning her now. We're thankful for everyone who's made this program incredible, from our MC, Zawash, to our amazing artists. We have so many artists in our community, but thank you to the two who took the time to come join us tonight and support this dream of a community center. Lastly, we're so thankful, not lastly, there's so I could go on forever, but we're way over programmed, so that I could go on for an hour with my thank yous, but we're so thankful for our program leads, and we're so thankful for our volunteers who are the soul of this organization and this dream. We are a resilient community. COVID didn't break us, but made us stronger.
We're thankful for Zoom and all the events that we've had and the leads who've done it. So I'm here on the note of being thankful. This year, we gave our first Volunteer of the Year award, and the recipient of that was Mr. Farzad Shabastari. It was a great event. And tonight, we're here to celebrate the Bijan Qaisar Award. This award was created 3 years ago, and it was created to honor a member of our community who has made a profound difference and who has made great contributions with their time, their talent, and their energy, their contributions. Sorry. So this year's, and I'd like to say that we had huge competition. We had so many nominations from the community. Thank you so much for everyone who nominated. And really, we'd love to give this award to all those people who make a difference every day in the Iranian-American community in the Washington, D.C. area. But the person who will receive this award this year has given over 30 years, 3 decades of his time to bring music, classical music to the Washington, D.C. area. I'll start by saying that he studied in Iran at University of Tehran, immigrated to the US in 1968. He studied at University of Maryland, and then he got a master's he got a master's at George Mason, and he got a doctorate at Georgetown University in economics. He's worked at the World Bank for years, but his main contribution started at 6 years old when he started playing the santur and violin, and he has been a pioneer for music in this area. He's been part of many ensembles. He started the Persian classical music in Vienna, Virginia. He has provided so many concerts to both Iranians and non-Iranians. And we thank him so much because he has led the way for so many other musicians. So without any further ado, we have a little video, just a sampling of his incredible music and talent. And I'd like to introduce Ostade Nader Majd, and thank you so much for everything you have done for the Iranian-American community and for all your contributions. I think we're going to show a video right now, right? خیلی خیلی ممنونم فروغ جان. من هم به نوبه خودم تشکر میکنم از جناب آقای دکتر مجد، استاد موسیقی آهنگساز، شاگردای بسیار زیادی اینجا پرورش کردن. جناب مجد ممنونم از حضورتون. اگر کلامی چیزی هستش که دوست دارین با ما به اشتراک بذاریم ممنونم. این هم جایزه شما هستش که البته اینجا دست همکار خوب من حسین خان هستش، تقدیم شما خواهد شد به زودی. خیلی متشکرم و سلام میکنم به همه دوستان وارد کامیونیتی و خیلی خوشحالم که میبینم موفق بودید و موفق هستید. در 10 سال گذشته من شاهد رشد این سازمان بودم، چند بار در اونجا
هم برنامه موسیقی داشتم و هم شعرخوانی و میدونم چقدر زحمت میکشید و از خانم مژده بهار، خانم روشن اردلان و خانم یاسی سعادت که تازه پیوستن تشکر میکنم. مثل که خانم فروغ، فامیل شما رو من نمیدونم متاسفانه. در هر صورت مثل که خانوما اومدن و تیک اوور کردن و ما به فال نیک میگیریم و مطمئنا از آقایون بهتر کار میکنن. خیلی خوشحال هستم و خیلی هم متشکر هستم از شما و لطفی که کردید و باعث افتخار من هست. خیلی ممنون. ممنونم از شما جناب استاد مجد عزیز از حضور شما. خب ما بدون اینکه وقت رو تلف کنیم میریم سراغ جناب دکتر بهار عزیز که قرار شد امشب برای ما در مورد یلدا صحبت کنن. جناب دکتر بهار عزیز اگر صدا و تصویر من رو دارید عرض ادب و احترام دارم خدمتتون. خودتون رو آن میوت بفرمایید. ممنون میشم که شروع کنیم به شنیدن فرمایشات گوهربار شما. خیلی متشکرم. با عرض سلام خدمت دوستداران و همزومیان IACC و پارس پلیس. همونطور که همه میدونیم شب یلدا درازترین شب سال، آخرین شب فصل پاییزه که وصل میشه به کوتاهترین روز سال که روز اول زمستان، اول دیه. برای که بخوان بدونین که چرا این شب درازترین شب ساله، باید متاسفانه به اینترنت مراجعه بکنید و درباره انقلاب زمستانی که به انگلیسی بهش میگن وینتر سالستیس بخونید. به طور خلاصه میشه گفت که این مربوط میشه به مکان و موقعیت خورشید و کره زمین و فاصله آنها از یکدیگر. جزئیاتش دیگه وقت نیست که درباره‌اش صحبت بکنیم. خود واژه یلدا از زبان سوریانی گرفته شده. زبان سوریانی یکی از شاخه‌های زبان سامیه که در خاور نزدیک به خصوص در سوریه و مناطق اطراف اون بسیار رایج بوده و کلمه یلدا در این زبان به معنی تولد، زایش و ولادت که البته منظور از تولد خورشید، تولد مهر و یا تولد میترا هم که بهش میگن. در زبان عربی هم همینطور میدونین کلمه میلاد به معنی تولد و میلاد و یلدا همینطور که میبینید 4 حرف مشترک دارن، برای که زبان عربی هم یکی از شاخه‌های زبان سامی بوده. حالا ببینیم که چرا اصلا ایرانیان از دوران ایران باستان، این جشن برمیگرده به دوران خیلی قدیم، بعضی فکر کنن مربوط به زردشتیانه، ولی این قبل از 4000 سال پیش این جشن وجود داشته، یعنی قبل از زردشت. حالا چرا اون شب رو ایرانی‌ها رو هم رفته جشن میگرفتن؟ در ایران باستان کشاورزی بنیان اصلی زندگی مردم بوده. بیشتر مردم یا کشاورز بودن و یا دهقان بودن. آیتی و کانسالتنسی و اینجور چیزا وجود نداشته و از این جهت زمستان رو دوست نداشتن. ولی چون در طول فصلها و آب و هوا و طول روز و شب نقش خیلی مهمی داشته برای تنظیم کشت و کارشون و زندگیشون. و رو هم رفته میگن آریایی ها به طور کلی از سرما و از زمستان بدشون می آمده و دلیلش هم این بوده که اینا از سرزمین سرد سیبری فرار کرده بودن، آمده بودن به فلات ایران که از شر سرماهای بد اونجا خلاص بشن. از این جهت چون این کشاورزان بیشتر مردم یعنی دیگه زمستان رو دوست نداشتن، شب قبل از زمستان که همین شب یلدا باشه، دوستا و آشناهان دور هم جمع می شدن و بعضیا شمع همراه خودشون می آوردن و تمام شب بیدار میموندن، شب زنده‌داری میکردن، صحبت میکردن، میخندیدن و غذاهای مختلفی میخوردن و بعد هم که قصه خوانی داشتن، شاهنامه خوانی اضافه شده بهش و بعدش هم فال حافظ اضافه شده. تمام شب بیدار میشستن که صبح طلوع خورشید رو در روز اول زمستان، اول دی ببینن و این هم خودش جنبه سمبولیک داره، یعنی به این مردمی که دور هم جمع شدن. بقیده من این اصلا یک نوع روان درمانی دست جمعی و به اصطلاح همبستگی و سپورت سیستم به قول امریکایی‌ها داشته. یعنی اینا دور هم جمع می‌شدن و میگن ببین این زمستانی که الان از فردا شروع میشه بالاخره مثل همین شب یلداست،
این سیاه و بده، ولی خب تموم میشه و آخرش یه نوری پدیدار میشه. یعنی با یک به اصطلاح بارقه امیدی به مردم میده که بالاخره این زمستون هم تموم میشه. اینم جنبه سمبولیکش بوده. از نظر آداب و رسوم در مناطق مختلف فرق میکرده. خود من در دوران کودکی و جوانی اصلا کلمه یلدا رو نشنیده بودم. پدر مادر من اهل خراسان بودن و در خراسان اصلا کلمه یلدا به کار برده نمیشده. شاید حالا میشه ولی اصلا نمیشده و بهش میگفتن شب چله نشینی میکردن. و خود کلمه چله هم یعنی 40 روز قبل از جشن سده که در ماه بهمن بوده. در روی سفره یلدا معمولا 2 نوع میوه هست، میوه قرمز رنگ و میوه زرد رنگ. چرا؟ میوه قرمز به خاطر رنگ غروب آفتاب، به اصطلاح شفق سرخ، و رنگ زرد به خاطر طلوع آفتاب یا که زرد و زرینه. از این جهت میوه‌هایی که انتخاب میکنن معمولا برای سفره یلدا مانند انار، هندوانه و خرمالو و پرتقال، ولی مثلا میوه‌های سبز اصلا سنتی نیست که روی سفره شب یلدا بذارن. از میان تنقلات هم آجیل شیرین واقعا سنتیه و مرسومه. آجیل شیرین یعنی آجیلی که درش برگه‌های میوه‌های خشک باشه، مثل برگ زردآلو، برگ هلو که در خراسان بهش میگن کشته زردآلو بهش میگن. و این خود این آجیل شیرین هم یه جنبه نمادین و سمبولیک داره. یعنی اینکه بزرگ خانواده به جوانا و بچه‌هایی که اونجا نشستن میگه که ببینید این فصل زمستان که میاد نخیال کنید دیگه چیزی نداریم بخوریم، ما بر اندازه کافی برای شما تو انبارها آجیل شیرین و میوه خشک رزرو کردیم تا اینکه آجیل و میوه تازه وارد بازار بشه. درباره فال حافظ نکات خیلی جالبی هست، متاسفانه وقت نیست که درباره اون صحبت بکنیم. شاهنامه خوانی هم رسم بوده ولی این روزا لابد کمتره، ولی قصه گویی یعنی بزرگ خانواده داستانهایی تعریف میکرده از خانواده و از دیگران هنوز ادامه داره. ولی معمولا این سوال پیش میاد که اصلا چرا کریسمس و شب یلدا اینقدر به هم از نظر تاریخی نزدیک هستن؟ برای این باید یه دلیل تاریخی داره براتون شرح بدم و اون اینه که در حدود سال 270 بعد از مرگ مسیح، بعد از فوت مسیح، امپراتور روم شخصی بوده به نام اورلیو که فرانسوی‌ها بهش میگن اورلیان ولی اسمش اورلیو بوده و در زمان اون وضعیت اقتصادی و سیاسی خیلی بدی بوده. اولا همهگیری طاعون بوده مثل کرونای امروز و از نظر سیاسی امپراتوری روم داشته 2 قسمت میشده، غربی و شرقی، دشمنان حمله میکردن، خیلی وضعیت بد بوده. 5 سال این آقای امپراتور اورلیو سعی میکنه که وضعیت اقتصادی و سیاسی رو بهتر بکنه و وقتی که بهتر میشه تمام موفقیت‌های خودش رو مدیون خدای خورشید میدونه و خدای خورشید رو اسمش گذاشته بوده سول اینویکتوس، یعنی خورشید یا مهر شکست ناپذیر. و مذاهب دیگر هم دوست نداشته، بخصوص از مسیحیت خوشش نمی آمده و به مسیحی‌ها اجازه نمیداده که در ملأ عام جشن بگیرن و یا مراسم مخصوصی رو داشته باشن. ولی برای این سول اینویکتوس، برای این مهر شکست ناپذیر، یک روز رو انتخاب میکنه که مردم جشن بگیرن و اسم اون روز رو گذاشته روز تولد خورشید شکست ناپذیر که به لاتین میشه ناتالیس سولیس اینویکتی. و این روز چه روزی انتخاب میکنه؟ 25 دسامبر. در اینجاست که تاریخ شناسان میگن که اورلیو تحت تاثیر پیروان آیین مهر بوده، چون آیین مهر یعنی میترائیسم در ایران شروع شده بوده ولی به روم رفته بوده و تعداد زیادی پیروان در اونجا داشته و اونا شب یلدا رو جشن میگرفتن و این آقا امپراتور هم پولیتیکلی کارکت بوده به اصطلاح امروزی، همون روز رو تقریبا نزدیک به همون روز انتخاب کرده که مردم که همه جشن بگیرن بگن برای این سول اینویکتوسه. در ضمن این دلیل نیست که خود اون میترائیست بوده و پیرو از آیین مهر بوده، خدای خورشید رو به عنوان یه خدای اصلی قبول داشته، خداهای دیگر هم داشته و حتی لقب اینویکتوس رو که یعنی شکست ناپذیری به خداهای دیگر هم داده بوده، ولی اون خدای مهر رو از همه مهمتر میدونسته. حالا مسیحی‌ها
دیدن که کاری که نمیتونن بکنن، اجازه ندارن کاری بکنن، اونها هم همون روز انتخاب میکنن و جشن میگیرن. ولی یواشکی به جایی که پرستش خورشید و ستایش خورشید رو بکنن، درباره مسیح صحبت میکردن و عبادت به مسیح میکردن. و این واقعا آغاز شروع سنت کریسمسه. یعنی یک آدم غیر مسیحی و ضد مسیحی، اورلیو، باعث شد که مسیحی ها اون روز رو جشن بگیرن و همینطوری که میدونید یواش یواش این دیگه سنت شد و تقریبا 4 قرن بعد از فوت مسیح بود که مسیحیان گفتن مسیح در 25 دسامبر متولد شده، ولی همه میدونن که این از نظر تاریخی درست نیست. پس به طور خلاصه میشه گفت که انقلاب اسلامی انقلاب زمستانی باعث شد که هم پیروان آیین مهر و هم مسیحی‌ها و هم در امپراتوری روم که به هیچ کدوم از این دو آیین نپیوسته بودن، همه در همون روز جشن بگیرن. فقط 1 دقیقه هم درباره واژه یلدا در اشعار فارسی بگم. در میان شاعران خیلی قدیمی، به اصطلاح متقدمین، کلمه یلدا کلمه خوشایندی نبوده و فقط درباره دوری معشوق، یعنی دوره فراق، به کار برده میشده که یعنی دوره خیلی بدی، سیاه و تاریک مثل شب یلدا. ولی با وجود این، چون در شب یلدا آخرش طلوع خورشیده، این هم به اصطلاح امریکایی در آخر تونل، انتهای تونل، یه نوری هست، یعنی یه امیدی هست که شاید این معشوقه برگرده. اینطوری به کار می‌بردن در دوران بعد زندگی، به کار می‌بردن دوران افسردگی. ولی شاعرای بعد یواش یواش گیسوی دراز و سیاه معشوق خودشونو تشبیه به شب یلدا میکردن و اگر معشوقشون بلوند بوده و موی کوتاه داشته، نمیتونستن شبیه به شب یلدا بکنن. در زبان فارسی همونطور که میدونین صورت زیبای معشوق هم به ماه تشبیه میکنیم و میگیم ماهرو و ماهرخ. ولی اگر شما به دوست انگلیسیتون بگین گرفرند من مون فیسه، اینقدر ناراحت میشه، فکر میکنه که گرفرندتون مریض بیماری کوشینگ داره یا داروی کورتیزون میخوره و اینجور چیزا. خیلی متشکرم که به سخنان من گوش دادید، اگر گوش دادید. خیلی ممنونم. یلداتون مبارک. مرسی دکتر بار. ما همیشه استفاده میکنیم از فرمایشات شما. فهمیدیم که این درخت کریسمس و داستان کریسمس هم ریشه ایرانی داره. بسیار بسیار ممنون از اطلاعاتی که دادین. در این قسمت از ماندانا دهقانیان عزیز خواهش میکنم که اگر با ما هستن و صدا و تصویر من رو میبینن، ایشون هم قرار شده که در مورد یلدا به زبان انگلیسی صحبت بکنن برای دوستانی که شاید فارسیشون آنچنان قوی نباشه. ماندانا عزیز، اگر هستین. Am I here? Can you hear me? We can hear you. بله. Great. Should I start? بله شما هستید، ما شما رو میبینیم. So thank you, Dr. Bahar. That was lovely. I think some of my speech is going to overlap with what you said. I'm honored that the IACC asked me to do this little bit in English. My name is Mandana, and I'm going to take a less traditional way of talking about Yalda. We all know the tradition. It's the longest night of the year. It is the winter solstice. We all stay home with our family. We eat fruits, exotic fruits, do poetry, try to stay up all night so that we can welcome the longer days in the morning. But why is it the longest night of the year? And I think a lot of you know this. I know you do, and I know everybody had science class back in 6th grade, and it's somewhere in the back of your head. But I'm going to show you. So humor me. I'm going to show you with my balls how that works. So just play along and let's have fun and just be traditional, not traditional. So I'm going to have my husband hold the sun. He's the sun in my life. So come on. You have to hold it in front of him. Okay. So the reason we have seasons is because the earth, sorry it's white, but I think that you can see the equator better if it's white. So the reason we have seasons is because the earth is actually tilted on an axis. Okay, I'm going to exaggerate the tilt so you can see my point better. So here we are, this is December 20th, and this is the winter solstice, and the earth is tilted that way. So the northern hemisphere is farthest from the sun, and that's why we have winter. So the sun is actually shining about 23 degrees south of the equator. There's a latitude that's called the Tropic of
Capricorn. And that is the farthest southern point that the sun will ever shine directly. That's why we have the South Pole full of ice. So that's where it is now. The northern hemisphere is farthest from the sun, and that's why we have the winter and we have the longest night of the year. So as the earth rotates around the sun, and now you can't see it, so I'm gonna move it in front, the equator lines up with the sun, and that's when we have an equinox. The sun is shining directly on the equator, and we have 12 hours of day and we have 12 hours of night. And that's the spring equinox. And we celebrate Nowruz right around that time, actually exactly at the time the sun lines up with the equator. So move 3 months further and you end up, we're on an axis. So we were on the axis this way, we rotated, and now we're like this. This is where the northern hemisphere is closest to the sun, and the sun is actually shining on a latitude about 23 degrees north of the equator, which is called the Tropic of Cancer. And that's when we have the longest day of the year. That's when we have the summer solstice, and that's when we celebrate Tiagan. Now, 3 months later, we move, and I'm going to bring it in front again, we move again to a point where the sun is shining directly on the equator, and we have 12 hours of day and night, and that's the fall equinox. And lo and behold, Iranians celebrate Mehragan just around the same time. So the reason I do this is to make the point that we Iranians figured this out a long time ago, and it goes back thousands and thousands of years, where all of our huge traditions, all of our huge celebrations actually is scientific. It has to do with the rotation of the earth around the sun. It has nothing to do with religion. It has nothing to do with anything else but pure astrology, pure fact that the earth rotates around the sun. Now, as Dr. Bahar mentioned, prior to Zoroaster, people were pagans and there were sun worshippers, and there was a religion called Mitraism, and they celebrated the goddess of sun, whose name was Mitra. So they even celebrated Yalda, and they signified this tonight as the day after is when Mitra, the sun, is born. Now, this was all fact. No one can deny this. This happens with my balls, without my balls. It happens every year. It happens always at the same time. But I just want to put just a couple of things out there for the tradition purposes. The tree, the Christmas tree, is an evergreen. Evergreen tree had always been significant before Christianity, before Jesus was born. I will tell you, as a Zoroastrian, when I grew up, at the wedding table, we have branches of Christmas tree, daraftasar kaj, right? And when we go to someone's house who's just moved in, we take it for them as good luck. So the evergreen is the only tree that stays green throughout all of winter, and it signifies hope, it signifies life, and it signifies resilience. So it always has been significant. Just want to put it out there. Was Jesus really born on December 25th? If you ask Christians, they themselves say they don't know and they don't think so. But yet we have a whole group of people, Christians, non-Christians, who celebrate a huge, huge celebration right around the same time. The same goes with Hanukkah. It does have a significant historic, it has a historical significance, but it's the festival of light. It is a time they get together, they celebrate together, families are together. And it's around the same time again. So I'm just putting it out there that we are social beings, we're human beings, we love to celebrate, we love to get together, we love to eat, we love to be together. And everybody, regardless of their religion, regardless of their language, regardless of their political belief, ends up celebrating around the same time. They can call it whatever they want. At the end of the day, it's about these guys. And it's wonderful. And I want to thank IACC team, all of you, because we are here on Zoom in the middle of a pandemic. We had over 140, 190 people signed on, and they brought us together, regardless of our religion, regardless of our political views. We are here because of IACC. I am personally thankful to everyone on the board, everyone on the team, and I would like to wish you a happy Yalda from my family to yours. Thank you so much.
That was wonderful, and thank you for the science lesson, and thank you for your 8, 10, 12, 50 years of service on the board for IACC. My pleasure. مرسی ماندانا جان، خیلی لذت بردیم، چیزای جدید یاد گرفتیم. بدون اتلاف وقت اجازه بدیم بریم کار دو تا هنرمند عزیز گروه شاهین و سپهر رو با همدیگه ببینیم. ویدیوشون آماده است. بچهای بسیار بسیار هنرمندی هستن، کار بسیار جذابی آماده کردن. بریم با هم ببینیم و من برمیگردم خدمتتون مجدد. My name is Seper from the Iranian-American musical duo Shaheen and Seper. I wanted to wish you all a happy Yalda, and I thank you for inviting us to participate in your wonderful program today, which hopefully will continue the tradition of Yalda with the younger generation of Iranians living here and everywhere else in the world. Unfortunately, due to the pandemic, Shaheen and I were not able to get together in the studio to perform a song for you, but Shaheen has graciously agreed instead to perform a solo project of his. So I hope you enjoy. Greetings from my studio here in Virginia. I'm Shaheen Shahida, the one half of the musical duo Shaheen and Seper. I'd like to join you in celebrating the winter solstice, the longest night of the year, where Iranians all over the world celebrate the days growing longer and the nights getting shorter. It's called Shab Yalda, which means the birth night, and it refers to the birth of the mythological goddess of light, Mithra, and it symbolizes the triumph of light over darkness. And let's all hope that 2021 does just that and brings in more light for all of us and gets this pandemic behind us once and for all. Happy solstice. Shab Yalda Mubarak.
widescreen. So we want to thank Shaheen Seper for that amazing performance. Again, donations are open. Please continue to give generously. مرسی حسین جان. خب شب یلدا هستش و شب یلدا بدون فال حافظ که تمام نمیشه مطمئنا. زهره هاشمی عزیز رو اینجا داریم، چهره و صدایشون برای همه ما آشنا است. زهره جان ممنون از اینکه به ما پیوستی. خوشحال میشم اگر لطف کنی و فال حافظ امشب رو برای ما بگیری. سلام، همه مبارک باشه. چقدر برنامه زیبایی بود، لذت بردم. امیدوارم که این فال برای همه زیبا باشه. من کوتاهش میکنم چون برنامه اجازه نداره زیاد. در سر آنم که گرز دست برایت، دست به کاری زنم که قصه سرایت. خلوت دل نیست جای صحبت اضداد، دیو چو بیرون رود فرشته درآید. صحبت حکام ظلمت شب یلداست، نور ز خورشید جوی بو که برآید. بر در ارباب بی مروت دنیا چند نشینی به خواجه کی به درآید. هر که گدایی مکن که گنج بیابی، از نظر رهروی که در گذر آید. صالح و طالح مطاع خویش نمودند، تا که قبول افتد و که در نظر آید. بلبل عاشق به عمر خواه که آخر باغ شود سبز و شاخ گل به بر آید. غفلت حافظ در این سراچه عجب نیست، هر که به میخانه رفت بی خبر آید. یلدای شما مبارک. بنده خوشگلت. بچه‌ها مرسی. مرسی زهره جان. خب حاضری؟ ممنونم ازت زهره جان، بسیار بسیار زیبا بود و لذت بردیم. مرسی ازت که با ما بودی تا این موقع. خب ما تقریبا به انتهای برنامه رسیدیم. 2 تا برنده خوشبخت داریم از دوستانی که شرکت کردن. حسین عزیز کمک میکنه، یک سبدی داره پر از اسم. من این 2 تا رو با حفظ فاصله اجتماعی و رعایتش برمیدارم، اسما رو میخونم. اگر اینجا هستین که میتونید خودتون رو به ما نشان بدهید. من اگر درست بخونم روشن علوی، بله باشه، روشن علوی و بدین نفر دوم هم من بردارم، هیچ چیزی نیست. اینو بخونین لطفاً. رومانا امینی. رومانا امینی. رومانا امینی ممنونم. روشن و نیست. اوکی. اسم دیگه میکشی. اوکی. حسین جان یه اسم دیگه برداشت. سرمه یوسفی. سرمه یوسفی. ما اینجا یک کالکشن خیلی زیبا داریم، فشال فور اوم کالکشن و یک جلد کتاب حافظ که به اونها تقدیم خواهد شد. یه بار دیگه اسما رو میخونیم. سرمه یوسفیه. بله. نفر اول کی بود؟ رومینا امینی. رومینا امینی. ممنونیم از این 2 عزیز که بودن. من اگر اجازه بدید فقط خاتمه بدم این شب طولانی رو که یه مقدار هم طولانی تر شد از آن چیزی که ما انتظارش رو داشتیم. بالاخره شب یلداست. تشکر ویژه میکنم از نصرت و استفانی دیسی مولتی مدیا. این مدت بسیار بسیار زحمت کشیدن، بچهای کار درست و حرفه‌ای که بدون وجود اونها شاید هرگز این اتفاق نمیافتاد. پژمان عزیز، کامرون علوی، تینا نژند، آریانا سلطانی، علی زینت، فریال گله‌داری، رابرت بابایی، سپی خزایی، سوسن علی اکبر، سوزی سعادت، ماندانا دهقانیان، حامیان ICC و تمام کسانی که تو این چند وقت ما در خدمتشون بودیم و از همه مهمتر شما عزیزانی که تا این موقع شب با ما همراهی کردین. همونطور که یاسی جان اول برنامه گفتن، ما ایرانی ها با هم
کارهای بزرگی میتونیم بکنیم. مرسی که با ما بودید. امیدوارم باز شما رو در همچین برنامه‌هایی ببینیم. شب بر شما خوش. بدرود تا درودی دیگر. شب بخیر. خدافظ. و همیشه دونیشن ها میتونین بدین. مرسی. مرسی حسین جان. مرسی بچهای پشت صحنه. I'm not on mute. Huh? I'm not on mute.